Kora manda e link pa mi diko. This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción Pa celebra un dia bunita Yen di color fe ora cu malanta Un pajarito a canta El a bin bisa mi Cauet es un dia di mi bida Tin alegria rond di mi curpa Di mundu mi ta rey Nada cu mi haci no por bay robes No tin problema na mi cabes Esaki ta un cancion, djis un cancion Y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy, I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just a un simple canción. song. Y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi corazón. along. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción. song. Y Sing mi with ta me, contento, I'm contento, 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 contento denter mi corazón. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Bon dia, bon dia. Nos ta kontentu ku Dios a duna nos un dia mas di bida. Si mi sali kana mesora, pasobra mi ta tin di tira bista riba e kachónan. Wak si tur kos ta bai bon pa nan no haña parvo, kos nobo ku mi tin di dil kuné. Bida ta importante, nos ta na bida awor akinan. Naturalmente e diskushon ta ta ki dia nos ta sali for di e lockdownnan akinan. Konsiderá e lockdownnan manera mi a splika boso un bia, manera e sabat hudiu, sabat ku por tabata ta un dia ora sol baha atardi, ora sol baha djabièrnè te ora sol bolbe sali ora baha di nobo riba e dia siguiente ku ta djasabra. Importante ta kiko nos ta hasi ku e kantidat di tempu ku nos tin, sea ku nos ta na trabou òf na kas, kiko ta e kosnan ku ta hasi nos bida mas plasentero, ku ta permití nos desaroyá nos mente, buska kosnan bon pa skucha, edifiká nos mente, kustumbrá na prepará kumindanan agradabel ku ta permití nos ta biba i kome salú. Anto ku e esaki na mente, mi ke repasá djis un par di kos. Awe nos tin Greg Martes. Hopi pregunta maña kaba ku mi amigu Greg lo tin di bai kontestá. Prevenshon real. Ban wak e konferensia di prensa ayera ku ami ta kere ku ta na su lugá pa mi para un ratu ketu, ma bin respetá ainda mas tantu e persona di Jerry Semper ku mi ta mira ta kompletamente otro for di e otronan ku ta forma e tim ku ta duna informashon. Ayera e mes a keda babuká ku e por a kometé un eror asina i nan pa kual el a pidi despensa ku el a bisa nèt den tempu difísil aki nan ku si bo no ta gusta bai buska otro trabou. Mi ta komprendé sierto preguntanan ta kue nos fe base sierto momento i si nos meta ta pa purba moda tòg konvensé gran parti di hende den e loke nos ta kere ta e mihó tratamentu pa e sirkunstansia awor akinan ku rònt parti di mundu vooral epidemiólogonan ta rekomendá ku ta bakunashon ku esei por a sali for su boka nos ta aseptá e ekskusa ei nos ta desea éksito awe den su komunikashon, den su komunikashon ku nos tambe ku no ta mete ku esnan ku a tuma desishon pa bakuná, nos ta deseá nan tur klase di salú, ningun komplikashon i a kaba nos ta bayendo den un kantidat ku si tur kos bai bon di 70.000 i mi ta spera gobièrnu segun su planiashon riba su responsabilidat, ku ora bo si ke mi ta bisa ku mi ta para responsabel pa esnan ku nan a spanta konvensé nan bai bakuná, mi ta bisa riba su responsabilidat a pidi i haña un kantidat di hende pa tuma e tratamentu ku angua mRNA ku ta segun splikashon Moderna meskos ku Pfizer. Hecho ta ku Pfizer a anunsiá ku bo ta bai tin mester un di tres boost sigur kada 12 luna. Anto esei ta trese e pregunta semper latento ta e negoshi di money, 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 money. Si ta nos interesnan ta of nan a krea un forma pa garantisá. Awor pasa over di e diskushon di remedionan original ku genériko, kaminda esun genériko lo produsí ménos sèn pa nan, anto bin ku un bakunashon ku ya ki ora ku bo kumpr'é si ta kesa ku importashon tur kos ta 30 pa 30 pa si 30 dòler pa 30 euro te na Kòrsou por si asta mas. I ora nos para di dos punto kaminda ayer a pone hopi atenshon te na salida te na final ku bèrdat ta importante pa kada yu di tera tin un sistema inmuno mas fuerte ku ta posibel i ta su responsabilidat i responsabilidat di gobièrnu pa sigui atraves di un kampaña di prevenshon animá nos pa nos dil ku sobrepeso. Ku hopi doló, den durante dos konferensia di prensa a saka afó ku e sobrepeso ta hunga un komplikashon innesesario grandi ora bo haña Covid. Ta nifiká e formula ku señor Jerry semper a bisa ku ta NNN, obesidat a largo plaso, awor aki lo bo no por hasi mes mes ora den dos sekonde, pasobra ni mas ku hende ba 2 kilo pa siman bon bou di bon guia, ta total 8, ta 8 kilo, ta 6 pa 8 kilo pa luna, i si e tin un 20, 30 pa pa nos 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 ta 4 luna mas leu. Pero ku nos tin di hasi un kompromiso ku nos mes, ami tambe, so tur ora mi ta traha riba dje. No ta importá ku ta 1, no ta importá ku ta 2 kilo, no ta importá ku ta 5 kilo. Nos tin di ta realisá ku e kilonan ei ariba sierto ta krea flojera, anto nan ta bira ménos, nan ta bira mas, anto nan ta bai trese komplikashonnan pa bo adernan, pa bo kurason i pa un bo pulmon. Bisando esei, nos sabi ku téknikamente e echo ku hende ta obesita ta pone ku lo e muri debí ku e no por resistí Covid, pero e pregunta ta si ta di Covid e ta muri òf di su obesidat. Ora bin e diskushon i nan bisa den e estadístika un hende obeso ku a haña Covid muri di Covid. Anto ta kuminsá bira mas kla ku si 30 pa 40 aña nos no a traha riba e maneho nashonal pa deal ku prevenshon di nos, prevenshon real, loke nos ta papia awe, di nos forma di kome, inkluso den dunamentu di pèrmit pa establesimentunan ku no ta fomentá, aunke ta nan derecho, komementu salú, anto ora a base di esei lo ta bai tin mester maneho urgente. Nos ta spera ku e gobièrnu ku ta bai drenta lo yuda pueblo kuida, tene na man ku no solamente informashonnan kiko pasa sino un polítika a traves di SVB pa nan bai entrenamentu, nan bai fisio, pa nan por haña dietista, pa nan por haña un rebahamentu di e peso enanan, anto gobièrnu por kuminsá bira trendsetter pa hasi sigur ku su seladornan, ku su hendenan ta traha p'e, ku su polisnan, ku su hendenan di VKC, ku su ku nan tur ta reflehá ku nan no ta obeso. I nos polítikonan tambe, tur esnan ku ta asina aki, bamba, Tum'é personalmente, bamba, mustra pueblo ku bo ta konsiente ariba bo salú, anto nan tambe lo kopia bo salú ku kuidamentu di salú nan mes. Kese nos bisa esei, tin un pregunta ku ta kousa un doló inmenso. Ayer ta tin un pelea entre Fauci ku un republikano den e dunamentu di informashon di Fauci. Anto el a bisa ki dia bo ta duna nos nos libertadnan bek ku nos a pèrdè. Fauci por a bisa esei, el a bisa ta konsentrá bèrdat ariba e parti di salú di skapa ku hende ta muri, pero e echo ta ku nos tin di realisá ku un kantidat di hende a bai eens pa pèrdè e libertadnan aki, anto yòri no no kulpa nan, no mira nan pa kriminal, anto e mikrofonistanan, hendenan ku hopi bia tabata ta miembronan di partido ku ta asina gordo. Por yama otro kriminal, no, bosan bai baha. Bosan realisá ku tin e opshon bakuná i e opshon no bakuná. No bisa nada pasobra den esnan ku no ke bakuná podisé hende lo disidí na final tòg ku lo ke bakuná, pero si bo sigui sheke e tambe ta koba hundu anto e no kier bakuná. Anto dikon? Pa motibu ku abo a mustra dede riba dje. Anto abo ku no ta tin nada di ber ku e asuntu aki boso ta meskos ku votamentu. Un voto, un desishon. Un angua òf niun angua. Awor si bosan tur ta baha, si bosan tur ta slanke lijn, si bosan tur ta kuida, nos ta mira bosan ta jòg, nos ta mira bosan ta chupa partidonan politikonan, Anto ya, bo bo tin un imagen fuerte pa bo yama otro hende cualkier cos, aunke ta falta di respet. Anto respet mester bin bek. Kese mi ta para rato riba esey, mi ta para un rato cu nan a kita for dje herd immunity, a inmunidad di grupo cu por bini sin bacuna of cu bacuna, cu bacuna of ke enter mRNA ke crea un cantidad di resistencia mas grandi den e paisnan, tin paisnan ta bai dilanti caba manera Israel. Laga nos no haci asi un competencia entre Israel cu sobra hendenan. Pero laga nos sigui loke Jerry semper ta bisa, laga nos cu ta confia dal e stapnan cu nos tin di dal, anto nos troba otro, nos troba otro, nos tur ta yu di Kòrsou, nos tur stima e pida patria akinan. Nos niun no ke muri, no spanta otro ku morto, no pone videonan pa spanta hende, pasobra spanto gobernantenan kruel a us'é den pasado pa kometé atrosidatnan na mundu. No usa metodologia fasista. No, bo tin bo punto di bista, respet'é. Laga e trabou ku Jerry Semper ku su tim ta hasi, laga nan bai dilanti, anto konvensé esnan ku nan ke konvensé i ke wòrdu konvensé ora bo splika nan pa konfia bo. Gana nan konfiansa pa nan konfia bo. Respetá tambe esnan ku lo bo lo konfia bo, pero lo ke pa bo konfia nan tambe pasobra segun nan, nan a tuma un bon desishon. Ku esaki nos ta kuminsá e dia, na e wak mas mi por a lubidá. Ah, doñonan di trabou haña un bon mensahe kla, ku bosnan no ta dòkter, bo no por obligá ningun hende pa hasi ningun tratamentu médiko obligatorio. E no ta den bo lisensia, e no ta den e deskripshon di bo partinan hurídiko. di responsabilidat komo doño di trabou, ni tampoko komo loke komo tin di trabou trahadónan i naturalmente e mesun reglanan ei ta splika tambe kiko ta responsabilidat di trahadó, anto ku huntu ta yega riba dje. Anto ora bo tuma un punto di bista kòrda tambe den e kliente no ta bin hende ku no a bakuná. Anto sali bisa nan no bin mi tienda. Of obligá nan hasi sierto kos ku nan mes di nan mes ta start un boycott di bo negoshi. Pero bon ke no? Money, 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 manera hopi hende ta bisa. Anto ora ban papia serio, shonnan, nos ta papiando di salú, nos ta papiando di kon nos ta evitá ku nos un ta menasa pa esnan ku tin miedu di bin djafó awor serka nos, anto kon nos ku tempu ta bai habri pa permití esnan ku ta bin djafó i e negoshinan habri pasobra nos ta lubidá di un banda e kantidat di personanan ku no ta haña trabou, pero e kantidat di negoshinan ku ta bai sera tambe pasobra den e desishonnan ku ta tuma ta lubidá ku si e negoshinan ei no kana ku e preshon di banko ku e debenan nan ta kibra. Ora nan kibra, hende ta desa desapuntá ku su pais i e tiki trabou ku ta tin p'e mes, pa su mes, ku su famia i esnan ku e tabata tin komo empleado tambe lo bai pèrdí. Ban spera iluminashon djariba pa nos por tin e sabiduria pa por deal a base di un maneho ku ta krea perspektiva ku ta mira ku ta un maneho koherente. Si ta traha riba obesidat, si ta traha riba prevenshon, si ta traha videonan kon kushiná, si ta traha kon bo ta subi bo sistema inmuno, si ta splika kon e bakuna ta funshoná, si ta splika kiko ta e hendenan ku no ta tuma esaki, kon ta respetá nan, si ta kòrda ku nos ta hendenan spiritual, si ta kòrda riba e parti spiritual einanan ku e hende mester ta den kontakto sosial, pero mas importante spiritual. Anto laga e lidernan spiritual hunga ròl mas grandi den esaki. I si kòrda ku tin tratamentonan kaminda dòkternan di kas na Hulanda ta hungando un tremendo trabou pa logra kiko? Ku e hendenan ku bai den karantèna no ta haña komplikashon di alamento i rosea, anto si haña, trata nan mesora di manera ku nan ta kura i nan no ta bai hospital. Ku ta esei ta e meta eigenlijk, pa kita e preshon for di hospital. Tin hopi kaminda ku ta bai Roma i laga nos ta kontentu si ku nos tin un persona di Jerry Semper ku mi ta dun'el tur benefisio di duda, un persona ku mi a kombersá personalmente kuné Anto ku mi ta desea hopi forsa i éksito pa e skucha bon, pero tambe pa e tin éksito pa por no ser kontaminá ku komo parti di e grupo ku pueblo ya kaba ta kansá di dje, di polítikonan i gobernantenan ku a faya den un kantidat di kos i komo tal e hiba vra pa e fayonan ku e tin nada di ber kuné. Loke ta hasi ta komo dòkter purba moda yuda den un situashon di emergensia. Period. Éksito. Greg Martes, bon dia! Bon bini! Mi ta tende bo. Bisi bo kon orea. Mi no ta tende bo, Greg. Bo tende bisi bo earphone, earplug. Mi no ta tende bo. Awo sí, awo sí. Awor sí, awor sí bo ta oké, ya. Sí, mi di bon dia na nos viewers nan, bon dia na Tico tambe. Sí. Sí, mi di, mi ta escuchando Tico cu atencion aki. Mi di amo, mi amigo Tico aki tin cami den problema. Di con mi tin cami den problema? Paso, un par di punto cu Tico a a mishi cu nei ta hopi importante. Paso, ki ta pasa, nos a bay papia un tiki di alimentacion, pero e cos ta cu mester cuminsa ricibi tambe informacion pa esnan cu ainda, esaki ta un punto, esaki ta un video cu mi tin saca aki tambe, hendenan ta un anticipo akinan, pasobra ki ta pasa, tin hendenan cu ainda ta duda, pero tambe cu mester sa kinan ta haci mientras tanto, tin esunnan tambe cu a bacuna caba, nan tambe mester sa kico nan tin cu haci, anto tin esnan cu ya caba nan sa, pasobra eseinan ta esnan cu a tuma decision firme caba cu nan lo no bacuna, Anto nan tambe mester sa ki nan tin ku hasi paso tin kos aki ta pasa den tur e tres kategorianan ei no tin un kos hopi importante paso. E bakunashon ta kana par par ku alimentashon. Dikon? Pasobra ki ta pasa ora ku bo haña e e mensahero mRNA ei ku ne bai laga bo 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 kurpa traha riba bo sistema imunológiko, ki nos ta haña? Kòrda bo no, laga nos bisa si mi mes ta kome doi junk food mi ta, tur dia ta junk food mi ta kome, meinta junk food, mèrdia junk food, atardi trùk. Ki mi ta yami kuné? Mi sistema di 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 imuno mes di mi kurpa falta vitamina, mineral, keseinan. Anto ki ta pasa ora bo pasa e bakuna? Kòrda bon, e kos ta bisa asina aki pa pa mi bai muchu profundo den dje, pero ki ta kos e bakuna ta bai laga bo mes sistema reaktivá p'e produsí. Awor si bo no tin nada no, ta p'esei tin hendenan ku ta bai basta bon, ménos bon, Anto esnan ku ta bai bon, paso e ta dependé na e momento ku bo a bai pas'é tambe, e e sistema imunológiko, kon fuerte bo kurpa ta n'e momento ei pa bo por tuma e bakuna. Ke men di hopi importante tambe pa kome salú. Anto Tico menshoná un bon punto, pasobra mi ta bezig ta vòlg diferente informashon, anto kere mi bo mester ta hopi rápido, pasobra ki ta pasa e informashonnan aki ta sali manera un 120 piku informashon pa dia, ke men di si bo laga un informashon na mitar ku bo ke trese dilanti despues dos tres dia ya e informashon ya kambia kaba. Anto kiesei ta bisa nos ku gewoon den un laboratorio chikitu nan a kue hasié un laboratorio mundial. Pasobra ta tiki tiki segun ku e e kos ta bai nan ta hinka hendenan den grupo, hendenan ku ta bai embarasá etcetera, anto tiki tiki nan ta wak kon e kos ta bai ku ku sierto kalidat di hende, hende ku problema kurason, respiratorio, diabetiko etcetera, anto ke men di ta promé be ku ta pasando un bakuna, anto ku mientras tantu e investigashonnan ta bayendo simultaneamente, ta promé be ku un kos neki a tuma lugá mundialmente, no? Anto ki ta pasa? E personanan ku a tuma nan bakuna, masha bon, pero nan tin ku tra pisá riba nan sistema imunológiko. Dikon? Pasobra Fauci ya kaba ta bisando, manera Tico bis'ei, ku kisas denter di seis pa diesdos luna mester bai keda hasi e bakunashon. Anto e ora ei, esei tambe ta un kontiki delikado, pasobra mas bo keda mete ku bo sistema kon bo kurpa mes ta traha, anto e ora ei nos ta bai den esei, pero e ta e ta un poko delikado. Pero en todo kaso, hendenan tin ku traha, anto mi ta mi ta rekomendá pa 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 nos viewersnan, nos oyentenan, tin un video, mi ta kere hendenan ku ta riba Facebook mes tambe pon añe, pasobra ta riba tur dos mi Facebooknan, Prevenshon Real, anto tambe Greg Martes, pero pon añe tambe riba YouTube Greg Martes, ta un un video ku mi a saka relashoná ku importansia di bebe laksante. Importansia di bebe laksante ta hopi importante Tico, paso hopi hende no ta no ta no ta bebe laksante, anto m'a purba di amplia e informashon ei. Dikon? Paso otro un kos tambe ku Tico menshoná ei, nos ta bai nos ta bai den dje tambe, paso ki ta pasa, hopi bia ora ku nos ke bai baha peso, nos no mester pone hopi enfoke riba e parti di peso, nos mester pone enfoke riba e parti di salú ku sirkulashon, ante outomátikamente e e bamenti peso ta ta tuma lugá. Dikon ma ma hak in mesora aki ma drenta ku e parti di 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 peso kinan huntu ku e tripa? Paso tantu pa bakunashon e ta subi bo resistensia, e ta e ta yuda pa bo oumentá bo resistensia. Dikon? Paso nos tripa ta nos rais di nos kurpa. Ke men si nos wak e bon, un palu ta pegá abou na suela, ke se men di e ta e ta chupa fei tera. Kaminda nos ta chupa nos energia, nos alimentashon, ta den nos tripa. Pero antes hendenan tabata biba mas den mondi ke eseinan, nan tabatin mas predisposishon pa haña mal bakteria ku parásito den nan tripa, p'esei indjannan aki, hendenan di antaño tabata limpia tripa hopi. Anto mi sa ku Tico ta kòrda un kos hopi importante, ta p'esei wc tabata pafó. P'esei grandinan tabata buta wc pafó. Anto ki ta pasa? Dikon esei ta importante? Pasobra ora nos kuminsá tende ku e tripa, nos ta laga pa pone mas bon bakteria den e tripa, e ta kuminsá subi bo sistema di defensa, anto e ta prepará bo kurpa sakando tóksiko pa bo drenta den un un alimentashon diferente, nobo. Ke men hopi importante tantu pa bakunashon. pa bai kuminsá kambia komementu. Dikon nos ta pone enfoke riba komementu? Shonnan, esaki si pone hopi atenshon, sea ku ta pasa ku bakuna òf no. E époka so ku nos ta den ku tin e ban bisa tur e e asuntu di pandemia aki, nos mester kome pasobra komementu ta bai segun e epoca of e temporada of e of e tipo di emocion cu bo ta carga, anto e ora ei bo ta adapta bo alimentacion. Ke men di si nos ta si nos ta den un pandemia nos no por ta comiendo exceso di sucu, exceso di alcohol, exceso di cosnan vet, nos curpa ta mas mester ta mas prepara pa ora cu sea cu bacuna of no, anto e ora ei nos ta mas resistente. Esei ta tur e idea, no? Ke men di, mi, mi ta boga pa, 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 pa hasta supliká. Pasobra ki ta pasa? Dikon? Si un hende ku ta, ku, ku ta su defensa ta bou, anto e bira malu, te, esei ta esun ku hopi chèns ta duna mas problema, anto e ta bai, e ta bai kontagiá mas tantu hende, pasobra e ta bai keda mas largu. Depende na e viral load tambe ku nan ta bisa kuantu lote di bo di bo e vira drenta bo kurpa den un tiru, depende na unda bo a kontagiá, por ta ta den un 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 kamber di bankomatiko, por ta hende nister den bo kara, ke men depende na e lote esei ta determiná kon bo ta kon bo ta bira malu si òf no. Tiko ta dikon mi ke bai saka e video aki ku tantu atvertensia, paso Ku tur rèspèt pa tur hende ku ta hasi nan trabou den gobièrnu, mi ta kere tòg nos ta bayendo un tiki slow. Dikon? Mirando e parti ku tin e variantenan, tin e variantenan, dos variante hopi delikado ku ta e P unu di Brazil, anto tambe nos ta haña e P unu tres 51 di South Africa. E variantenan aki nan ta bisando ku nan ta nan ta bypass e bakuna. Ke men di tin chèns ku nan por bypass e bakuna, kere mi ta un kos hopi horibel shonan. Tuma e asuntu na serio, paso mi ta spera ku nos no haña e dos variantenan ei, paso ainda nos ta bezig ta ta bringando ku B unu unu shete ku ta esun di Inglatera ei, e dosnan ei kere mi ta na mortal. Esun di Brazil mes ku ta e P unu ei, esei mes ta ta kuenta di entre 2000 pa 4000 hende e ta mata pa dia. Bo ta makina bo Tico? Hombre ku a yega aki banda nan ta ferfeel hom. Ta spera ku nos hasi nos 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 huiswerknan bon pa nos no haña nos pasobra esun di South Africa ei ta un tiki mas nan dikon e ta peligroso pasobra esaki kòrda bon sho nan ta pa nan ta pa un ta pa duna pániko e e idea ta ta pa duna informashon anto pa nos ta mas prepará pa nos ta mas anto e parabra aki ta esun klave pa nos ta mas konsiente di loke ku tin ta pasa mundial. Pasobra ki ta pasa? E ilushon ta awo ku nos ta pensa ku ta mundu kompleto ta Kòrsou, anto ku ora ku nos tur ta kla, anto e ora ei e hurt immunity, nos ta kla pa sali bai hasi tur kos. Es mas, tin bia hendenan ta bisa asta hendenan ku ta un tiki entusiasmá ei pa karnaval. Shonnan e idea no dje kos ta ku por ta bon sa mes ku bo tin karnaval. E gamble riba bo bida ta dje delikado ei bon sa mes ku bo ta e dia. Ke meni nos tin ku enfoká riba keda salú, protehá otro, anto despues si karnaval ta ei nos ta enjoy e no. Ke meni. Laga laga mi drenta einan mesora pasobra Jerry Semper ayera tambe a korigí einanan, nan a saka su palabra for di konteksto, el a bisa. For di konteksto. Si, el a bisa ku Tin bia den e e rapides dje kontesta tin bia bo ta lubida di keda enfatisá si tal kos ku tal kos ku tal kos a tuma lugá, pero esei ta mas adilanti. Awoki e preshon grandi ta ku nos tin hendenan ku ta muri, ku no p'esei ayera a para ketu riba hendenan ku a muri, nos tambe ta kondoler tur esnan ku a muri forsa, esnan ku ta den hospital deseá nan pronto rekuperashon, pero el a bisa Nos tin un parti mas importante tambe ku ta esun spiritual, ku ta yuda nos ora nos ta na nos kas. Ta p'esei nos a kuminsá ku esun prevenshon tambe. Pasobra tin yen kos ku nos por hasi na kas. Ta p'esei mi sa ku nos no ta keda kla awe, pero ta den e kuadro aki mi a trese Greg Martes, bon amigu, hòmber ku stima su pueblo i tambe ku ta kla pa duna man. Danki. Di nada Tico, cu mil amor, p'esey nos a dicidi di haci un serie programa akinan, ke men di, pero e pida cu m'a trece dilanti Tico, no ta, no ta, m'a menciona carnaval, pero no ta e carnaval so, no pa loke cu señor Jerry a papia tampoco, pero tin hendenan ke entusiasmo ey, ke men di, nan meta, di como, kila cu mi mester a spliké. ora ku nos ta bai pasa òf keda sin pasa, e hende mester ta konsiente ku el a husga pa su mes, el a tuma su informashon, el a buska su informashon, anteor i nos ta bai. Nos ta bai ku miedu, ku inseguridat, insertidumbre, òf nos ta sigui otronan paso nan tambe ta bai ma bai. Ke men di e idea ta, p'esei mi bisa e ta un ilushon, paso e kos ta mundial, no ta na Kòrsou so. Ke men di hopi importante. Pero pa nos drenta den un poko tópiko akinan nos haña un pregunta tambe di e parti di un hende ku tin problema di soño ku ta drumi hopi ante ta lanta kansá. Den esei den términonan ban bisa médiko di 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 salú nan ta yama esei na ingles chronic fatigue, fatiga króniko. Ke men di hende por drumi ocho ora, dies ora, mas tantu mes, bo ta keda kansá. Ke men di einan ta un di e puntonan komo a bisa tambe tin ora mester wak kiko nos por ahustá primeramente. Pasobra por ehèmpel tin hende ku dos trabou, si bo tin dos trabou nada kontra, ta hopi bon. Pasobra awendia tin hende ku no tin niun. Pero e idea ta si bo tin dos trabou, nos mester, bo mester den bo skema, laga mi bisa asina, den bo skema bo mester tin bo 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 parti ku bo ta sosegá bo kurpa, pasobra si no bo no por para trai dje dos trabou ne. Bo si bo tin dos trabou, anto bo dia ta yená ku kosnan i kasi bo mester 48 ora pa bo kumpli ku tur kos, keremi nos ta drenta den e Parti di fatiga króniko aki, ke men bo ta keda drumi lanta kansá. Esei nos tin ku wak pa ahustá e skema ta unu, primeramente. Di dos nos tin ku wak kiko nos mes tambe ta hasiendo robes, den sentido ku, por ehèmpel, un kos ku ta laga hende haña e fatiga ei ta falta di bebe awa. Be awa ta henter un tópiko riba su mes, pero un kos importante ta nos kurpa mester awa p'e funshoná. Ke men di nos selebre, nos kurason, nos pulmon, tur kos na e kurpa mester awa, anto tambe pa nos sirkulashon ta bon. Dikon? Pasobra ki ta pasa ora ku nos keda sin bebe awa, kòrda bon e funshon di e kurpa ta sigui bai ketu bai. Nan mi duna un ehèmpel riba nos outo. Nos outo ta usa e awa p'e fria. Si nos keda sin basha e awa den, e ta keda seka normal. Ke men di mesun kos tambe e kurpa ta keda funshoná asina, ante e nivel di awa den nos kurpa ta baha. Un kos ku ta pasa sigur ta e kurpa ta kuminsá chupa awa fe den nos tripa. Anto chupament di awa fe den tripa ta nifiká mesora konstipashon, sera e kurpa. Ke men di einan nos ta wak kon importante e awa ta pa e funshon di e kurpa, pero tambe pa e plasma di e sanger keda bon paso nos sanger tin un kantidat di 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 vocht ke mester pa hasi su funshonnan anto pa e sirkulashon keda bon. Si nos no bebe awa anto esaki ta bai e ta bai chupa awa for den nos sanger tambe ke mende nos plasma di nos sanger ta bira diki e ta keda ku falta di awa nos ta haña mal sirkulashon ke mende personanan ku mal sirkulashon Ata un voorbeeld, ta desvia un rato aki. Tiko mira ki e koko mas splika ei. Laga nos bisa un hende no ta e ta deshidratá. E no ta usando um, um, uh, ban bisa kosnan di sirkulashon. Por sierto, hendenan ku ta usando kos di sirkulashon, nan awa mester ta uh, up to date. Hendenan ta bisa na ingles. Anto ki ta pasa paso hendenan ku tin problema ku sirkulashon etc. Tin ku bai pasa nan bakuna na poli. Awo, Por ta tin un hende ku no ta usando nada dje konai, pero e ta bai para den rei normal komun, pero e ta deshidratá si. Ke men di einan tambe, ke men di esei mi ta bisa, eigenlijk mester ta tin informashon kon ta prepará pa un hende bai pasa e bakuna, pasobra ora bo parando den rei mes, tin ora den solo, bo ta deshidratá, bo no ta bai ku bo awa, ke men di tin informashonnan importante tòg nesesario pa hendenan sa, pasobra kere mi e kurpa di hende aki ta funciona al mil maravilla, ta un milager riba su mes, no? Pero pa nos bai bek riba e punto, Tico, ki ta pasa ke falti awa aki? So mi ke para un rato ketu, no? Paso hopi hende no ta, no ta tuma e awa aki na serio, anto tin hende ku tin problema di bebe awa, paso tin ora bo ta haña anshi saka, ora hendenan ku tin hopi tempu ta bisa mi, no, awa ta rel mi, mi ta haña anshi saka, esei nos por primi un tiki lamunchi, òf nos por pone un cup Nos ta pone tres kwart awa, un kwart, por ehempel, juicy cranberry sin suku. Kora bon shona, mi di tres kwart awa, un kwart cranberry. Paso tiki bo ta ña bo ke ta pone un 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 Bo ta un ña kwart bo awa, ta ña bo anto ku tres mi mi ta kwart bebe pure juice. tres kwart cranberry. No, e e e verhouding, manera nan ta bisa na hulandes. Ta tres kwart awa, un kwart. Ta dis pa duna e awa smak. Nos por laga e awa trek tambe den fruta tambe. Anto e ta haña manera e smak di fruta. Esei ta de inicio, no? Pasobra ora e kurpa kustuma bek ke ta tuma su awa, anto eri nos ta sigui bebe awa normal. Pero dikon esaki ta importante? Pasobra kere mi tiko, nos kurpa aki, no? Ta su òrdu divino e ta sigui. Ke men di, si e hende no bebe awa òf nò, e kurpa gin tin kunes. E ta kuminsá na chupa awa fe den bo tripa, si bo ntende, e ta kuminsá chupa awa fe den bo kueru, si bo ntende, e ta kuminsá chupa awa fe den bo, fe den bo, fe den bo tripa, fe den bo sanger, mi ke men. Anto, si den kasonan mas drástiko, e por te asta kuminsá chupa awa fe den bo selebre tur. Ke men bo mente ta kuminsá bira manera un tiki foggy, E men di na moda ku hendenan ta kuminsá haña lubidamentu, falta di konsentrashon, ku tur eseinan tin ora ta pa falta di e e e awa, no? Pero pa nos bin bèk riba e soño, nos a menshoná e kosnan alrededor ku ta pa bo wak bo skema, e di dos ta pa bo wak bo awa, tambe pa bo wak e alimentashon, ku e alimentashon ta korespondiente, ku bo ta haña sufisiente nutriente den bo sistema. Anto un dje kosnan importante mi ta bole pone enfoke riba dje ta e parti di tripa ei tiko. Hopi importante parti di tri tripa ei ta. Nan mi nan mi splika kòrtiku un tiki mas di esaki no. Hopi bia ora nos tin mas mal bakteria den nos tripa ku bon bakteria bo ta kuminsá haña inflamashon, infekshon, ke men bo ta produsí daño pa bo kurpa. Anto Entretantu e ta baha bo sistema di defensa tambe. Ta p'esei grandinan, mi tin sigur hopi oyente ku ta skucha nos awaki a pasa den asuntu di haña straf na mucha ei, ku bo por bai seka bo primunan, primunan por bin seka bo, miéntras bo no guli e laksante ei, bo fakansi ta bai struf. Einan nos ta wak kon kon serio e e grandinan ta ta tin asuntu di di laksante. Pero mi ta invitá hendenan ku ke sa mas, manera mi a duna e e e indikashon kaba pa skucha e e video di di tripa ei. Tin kos aki tambe, un otro un kos tambe ku ta pone ku nos hendenan ta haña problema di soño, hopi bia nos tin ku wak Den siensia medisinal e e igra ta un hop un ròl hopi importante den bo patronchi di soño. Kita e patrenchi di soño huntu ku e fatiga króniko ku por tin ei, un hende por ta tarda pa drumi, drumi kibrá kibrá òf e ta spièrta mardugá. Ke men di esei tambe ora e igra tin vèt na dje òf ora ku e igra tin hopi tóksiko òf ora e igra su metabolismo ta trabou, ke men no por hasi su funshon mas lié, ke hende ta, laga nos bisa, dañ'é òf desbalans'é, nos ta haña ku nos ta kuminsá spièrta entre un or pa tres or di mardugá. Por sierto, hendenan ku tin galblas, mi sa ku hende kasi pregunta, den su kaso e tin e galblas, pero galblas ta protehá igra, e órganonan ta traha dos dos, ke men si un hende a ka operá su galblas, ke mel a retirá saka su galblas. E tin ku wak pa sigur kada tres kuater luna e usa algu, suplimento, pa limpia su igra. Pasobra kòrda bo, no tur e gal ku e igra ta produsí ku tin ku bai den e galblas. E igra no por hasié mas, ke men su funshon ta ta kambia, su funshon ta mesun ko mas. E no tin su kompañero ku ta yud'é. Anto n'e momento ei e ora ei nos tin ku usa e suplemento pa nos balansá e igra. Ke men hopi biaha mi ta yami ku hendenan ku problema di soño, mesora mi ta bai riba e parti di di igra aki, pasobra kere mi tin ku e fatiga króniko ei no ta ku hasi wega kuné no. Pasobra bo ta keda drumi lanta kansá, anto mas largu e e dura, bo kurpa no ta sosegá. Anto eri automáticamente cu cu tempu, depende na hende su su resistencia di su curpa, e ta hañ'é cu un ciclo di diferente condicionnan di malesa cu ta caya den tiki tiki, pasobra bo ta yambo cu hopi hopi problema. Es mas, fe ora cu e igra ta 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 desbalansa mes, si ta den caso aki cu ta e igra, nos ta haña cu bo ta cuminsa wak nubla, bo bista ta core awa, bo por produsí hopi meke meke, bo boka ta marga konstante, òf e boka ta manera, hendenan ta bisa mi tin ora manera ta e ta smak manera heru, bo ta kuminsá haña doló di skarnir, doló di múskulo, bo bo por haña problema di stoma, bo uñanan ta kuminsá kibra liyé. Ke men di tur esakinan ta konan ku nos por haña, tin mas kos si, pero ta dis pa no grawatashi ora kabi baña. Ke men esakinan tur por ta indikashon ku e igra tin un desbalanse. Ke men hopi importante pa nos tene kuenta ku e e e faktornan ei si tin problema di soño, no? Mi sa ku Tico tin mas pregunta ei. Si, tin un par di pregunta mas también pa ke fan aki. Ta bon pa menshoná e asuntu ei di wc pafó, paso den e observashonnan di Edzard Ravelli, e ta bisa den e espasionan chikitu, vooral den wc, Kaminda aire an airu no ta sirkulá bon, i nan ta un área ku bo tin di paga bon tinu kuné pasobra bo por pega Sí. ku e Awa, awa, COVID, Tico, pasobra Tico, COVID ta den bo Tico yegi, ontlaatje. Tico yegi eksperensiá e bañonan ei? E bañonan pafó ei? Sí, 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 ma mi ta kòrda nan, sí, sí, sí. Kon bo laga? Ja, ah, Awo, anto, Tico, di kon a Baña- puntra, di kon a puntra, paso, pa, bi- e informashon ku Tico dren, a bisa ei, mi sa ku Tico ripará. Nan ta traha di blòki, anto e blòkinan ta habrí parti ariba plus parti abou. Ventilashon. Sí, ke men di, ta p'esei, pasobra ki ta pasa, bon punto, pasobra t'esei te e te kos, no? Pasobra ki t'e kos, ora ku bo ta den bo baño, anto bo ta un hende ku ban bisa snika, so kòrda bon, no, esaki ta bai zona straño pa hopi hende. Nos kurpa ta mas ku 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 50%, kere mishona, no ta kos robes mi ta bisando, Mas ku 50% nos kurpa ta bakteria ku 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 mikroorganismo. Ke men di nos den nos sèlnan, den nos tur nos kamindanan di nos kurpa tin yopi animalitos ku ta yuda nos biba plus pa nos digerí kuminda ku tur eseinan. Awor tin esunnan ku tambe ta ta ataká e bonnan ku ta hasi nan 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 bondat ei. Si nos tin mas mal bakteria òf mas mal mikrobio den nos den nos tripa, e ta kuminsá ataká, desbalansá e sistema. P'esei nos a menshoná e e e e e parti di di limpiamentu di tripa. Awor, ki ta pasa si un hende, sea ke ta e tin bestia, pasobra mi ta kòrda den kurá mi wela mes ta kria galiña. Bo ta mishi ku galiña, shushi di galiña, por ta bo a mishi ku kualke kos i nan den bo kurá, òf bo ta bezig pafó, pasobra ántes nos ta ta hopi mas pafó, anto e bisiñanan ta ta hopi mas leu fe otro. Anto ki ta pasa? Bo ta haña e ora ei ku sea ku ban bisa bo hasi un deskuido, ban bisa bon ka bon laba man ora ku bo mes a kabi bai af keseinan, anto den e ambiente ku bo ta ei, bo por hala sierto organismonan, anto di si bo ta sintá pafó, ke wc habrí ei, anto ri bo ta haña ventilashon. Ta p'esei awaki ora ke ta paden, hopi bia tin tiendenan ku tin wc chikitu, anto Tico sa un ehèmpel manera un hende ku no ta limpia tripa, ku tur rèspèt pa tur hende ku ta skucha, tin hende ku tanten mientras, so tin hende tin di nos ta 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 spuit nos nos air freshener ora nos kaba hasi e delito, kometé e delito. Tin hende ta ora nan ta idea nan mes, nan mes un por ke asuntu. Anto nan ta kuminsá spuit durante e proseso. Ke men Tata, di bo nan sa, ora ku Greg, bo sabi ku ta e úniko kaminda ku hende ta para riba ku ta hende ta Ta ora e ta den toilet, pasobra si e porta ta será, bo ranka na e porta di toilet, e ta bisa bo tin hende aki den. Sí, mesora. Awor ora e sali, ku abo drenta, bo ta bisa fuera! Ta hende biba esei. Pasobra Tico wak e asuntu ta no nos no ta come flor bebe colonia, pero e olor mester ta aceptabel sí. Na moda ku Bon tin ku spijt ora bo mes ta den pasobra kòrda bon bon por kore sali na mitar no to desaster ke men bo tin ku kaba ata bo mes ta den no nos ta hasi un tiki na chiste pero ki ta pasa nos pa e parti serio nos por tum'é komo ku e kurpa ta dunando indikashon ku ta tempu di hasi limpiesa di tripa hopi importante pasobra tin hopi kos na nos kurpa no tiko ku ta duna indikashon nos no ta siña lesa nan siman pasá mi a menshoná un par tur esakinan ta dis pa nos haña un ehèmpel kon e kurpa ta papia ku nos kabei ta sali ku rais kabei ta pèrdè brio mancha skur bou di wowo ora nos tin e manchanan diki na nos kara kinan ta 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 indikashon di tripa hendenan ku tin e parti di hundo kinan na nan frenta esei ta ta igra ke men esei ta e e sensia medisinal ta yama e gezichtdiagnosis ke men e diagnostiko di kara. Anto nos ta haña esnan di tripa, por ehèmpel, komo a menshoná ei, ke men di a tin asina tantu kos, nos uña por duna indikashon, ke men di masha hopi kos mes, orea ta fluit, manera orea ta fluit tin ke ber ku ban bisa sea ku no ta e parti emoshonal, pasobra kada órgano tin nan parti di emoshon tambe, kualke otro siman nos ta amplia un poko riba e parti di emoshon relashoná ku malesa, pasobra kada un emoshon ku nos tin ta bai desbalansá, laga nos bisa te hasta ataká un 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 ban bisa órgano dje kurpa, no? Pasobra tin e ta pensa ku ya no nan por ta tristu riba largu tempu òf nan ta rabia konstante, tur esakinan ta afektá e e kurpa. Ke men e kurpa ta keda duna asina tantu indikashon, pero si nos por desifrá e kódigo di e lenguahe korporal ei, no di postura, osea esei tambe ta otro un un lenguahe ku e kurpa tin, tambe tambe sa duna su indikashonnan. Pasobra no ora nos ta mira hendenan ku no por tin hende ta bisa mi gewoon tiko hop den mi den mi añanan ku mi tin ta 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 hasi konsulta, hopi hende bisa hambu Greg ami por para ketu. Pasobra ki ta pasa, e kurpa ta haña señal dje mente, hende kere mi kende no ta gaña ta gaña. E no por para ketu. Tin hende fera nan lanta mainta, sinta pasobra nan kurpa ta demasiado kansá, nan ta keda di un aktividat p'e otro. Anto esei tambe tin ora mester wak e alimentashon pasobra un dado momento bo kurpa ta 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 kansa, no? Ke men hopi. Nos resumí un par di punto. Nos a mira fe bia pasá, nos a mira, anto nos a para un ratu ketu riba nos pulmon. No? E pulmon ta caminda e virus ta ataca bo. Pero e presion tambe nos tin di zorg pa nada cu ta pasa pro, contra, mi ta confia, ma rabia, ken ta papia cu e kens. Evita e tipo di cosnan pasobra bo mente mester ta trankil pa deal cu e circunstancia caminda nos ta na cas gran parti di tempo anto esey por trece cierto iritacionnan. Anto e punto importante ta nos comemento. Nos komementu ta importante pa loke nos ta ban hasi. Anto tiki tiki nos ta kana drenta ariba e puntonan ku drumimentu, nos ta mira shon ta bisa e tin problema di drumimentu òf ki ora ku ta e ta drumi pero tòg e ta keda kansá, nos ta hañando kontesta p'esei. Anto hopi hende ta bisando tambe ku e limpiesa di tripa tambe ta importante. Un ta tur e kosnan nos a bisa pareu. Mi ta komo te tin un par di pregunta ariba bakunashon. Nos ta keda bai den e parti di prevenshon promé, anto na final nos ta piki e preguntanan ku boso tin adishonal akinan. Greg. Si, Tico menciona un cosa importante ahí tambe, no? Paso, ki ta pasa? E, e parti di pulmon tin que ver ku parti di, di, di tristesa, ke men di, anto, esaki tambe ta, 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 no te kere mi ta bai buta un, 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 un oferta tambe pa hendenan, paso hopi hende, hopi, nos ta haña hopi yamada di hendenan ku tin hopi angustia, mane angustia, eh, ku fobia, miedu, inseguridat, ta desbalansá nos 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 galblas ku nos nirnan. Anto awor nos a papia di pulmon, nos ta haña hopi hendenan ku ta den tristesa tambe tiko, paso tin hopi hende grandi ku ora bo nan por haña nan bishitanan, nan no por bai nan aktividatnan ku nan ta pasa nan tempu kuné, anto tin bia bo ta haña bo tambe ku hendenan bin seka bo mes, nan tin ku keda leu, por ta por ta un hende ku no ta komprondé asuntu bon dependé na su edat, na su kapasidat mental. Por ta e tin un yu ku tur ora ta kumind'é ku un brasa, pero e yun ke bras'é pasobra ta protehá e ta protehá e, pero por ta e ta pensa, oh mi yu a kambia ku mi, anto tristesa ta kue su kurpa, anto e ora ei e ta e ta swak su pulmon. Ke men einan nos a wak tin hopi kos tiko, ke men di enkele riba riba e asuntu di pandemia aki huntu ku asuntu di bakunashon òf nò, Mester tin informashon pa hendenan kon nan ta atendé ku nan proseso mental, kon nan ta atendé ku nan proseso emoshonal, pasobra ta p'esei mi ta bisa mi ta kere otro siman nos ta amplia manera mi bisa hoy riba e parti di emoshon, ya nos ta bai un tiki mas profundo pasobra awor aki ta segun ku e komentarionan ta drenta ku e kòmbersashon mi ta mi ta mi ta hakan riba dje akinan. No, pero si, nos ta poniendo e base pasobra, na mi paki koki. Sí, no, no, esei ta e idea, sí, E emoshon ta sumamente importante pasobra Ya, un dia nos tur ta muri, pero ami lo no ke muri den e tempu aki. Nan ta dera bo manera porko. Un balaga, sí, Kuater hende pa karga bo kaha, kuater hende. No, nos no konosé asina. E kos ei tambe ta un impakto, no? Ku bo hende a bai sin sosten di bo hendenan. El a bai manera kachó. Anto e Un koitó balaga. ta un tristesa fuera di e hecho ku hende a muri, ta un tristesa pasobra nos no ta hende di esei. Anto nos ta hasi manera Ento, e- limitashon, e- no ta de lockdown. kultura. No, no ta lockdown, bo ta, bo ta kuenta regla. Ban deal Sí. ku e doló ei, e doló ku e hende ta muri, niun hende un ta bai ta manera ta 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 melatse ta, tur hende ta saka kurpa paso a siña nos saka kurpa pa otro. Sí, Esei tambe sí, ta hasi sí. doló. Sí, kon bo laga. Paso Tico, Tico sa no, e koki, bon ku Tico menshoné, shownan tuma tur e puntonan aki, paso nos por usa e informashonnan aki, e puntonan aki, tantu pa nos formulá nos preguntanan, paso e idea dje programanan inisial aki ta pa forma base pa nos wak kua ruta nos ta kue. Awor, Tico sa ki ta pasa, mi sa kon prepará nos hendenan ta pa sierto informashon, p'esei mi ta drenta den nan tiki tiki. Ora di asuntu di morto kinan, tin e hendenan ku kòrda bon, no depende kon será, kon yegá bo ta na bo defuntu, anto e ta e ta dal bo duru pasobra tin hende tambe ta kai den otro. Ke men bo no a despedí, bo no bo ta sinti ku algu a keda falta bo, bo no a despedí di bo ser kerí na un manera kustumá Of manera ban bisa, Kora bo no, depende na unda el a muri tambe. Por a muri su so na kas, e por a muri na hospital, of por taba pasa su malesa huntu kuné promé ku el a fayesé. Ke men di tur e kuadronan ei ta un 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 patronchi distinto di influensia depende kon kon fuerte e hende su ban bisa su su balanse mental ku su stabilidat emoshonal ta n'e momentu ei. Sí, anto Awor. e punto e punto ta Ku si bo nos ta meskos nan ta bisa e famia no mi ke wak pero nan ta bisa ta bai duel bo despues mihó bo despidi mihó bo Sí, sí, close sí. nos no por close imagina bo ku ta manera fast food nos a bira no pasa wak hala bai Sí, anto sí. nos wak tin un pasashi bíbliko ku ta bisa mihó ta e pia Ku no ta bai fiesta sino ta bai morto. Pafuera ke ta konsolá e famianan e kòrda para ketu anto kòrda ku nos tur ta moribundo. Esei ta un dje partinan pa nos laga tur kos para, para ketu, biba ku e tristesa ei, anto kòrda Nos ta next someday in line. Kon nos ta ban sigui nos bidanan. Anto niun hende no ta para ketu riba esakinan ku ta un doló inmenso, inmenso. Sí, Mane Tico menshoná un punto hopi importante, no? Mane esei tambe den den sierto charlanan òf ku nan kuminsá duna, papiando di asuntu di morto, pasobra hopi hende no ta gusta papia ku hende morto, pero morto ta un proseso, ke meni sea nos por bisa nos ta bibando Of nos ta bisa nos ta muriendo pasobra no tin diferencia. Dikon? Ora bo ta hala rosea di paden, bo proceso di bida ta tuma luga. Ora bo hala rosea di pafó, proceso di morto ta tuma luga. Awor, dikon bo bisa tin ke parti ta importante? Pasobra ki ta pasa, mi ta bisa hendenan tin ora no bai, no bai, pasobra ora ku bo bai dera un hende ku ta bo hende, bo famia, bo konosí, etcetera, bo bisiña, bo tin e parti emoshonal Bo tin e parti di bosnan memorianan huntu ku bo a kompartí ku e defuntu. Mi ta bisa hendenan saka tempu anto bai un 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 entiero ku bo konosé hende mes. Ta sona straño. Pasobra ora bo bai nan tòg tin hende sa ku bo konosé e defuntu si òf no. Bo ta drenta saludá hendenan. Pero e idea ta ora bo wak e defunto mentalmente bo ta bisa un dia lo ta mi pero mi no sa ki dia. Anto kere mi, e kos ei ta un práktika no, ku ta yuda bo pa bo ta mas konsiente di bo mortalidat. Nos a papia siman pasá. Pasobra tin kos aki ta pasa ta hopi importante no, pa un hende ta konsiente di su mortalidat. Manera si bo sinta un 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 tuma diesinku minüt, bintisinku minüt, es mas, mei ora, bo no ta papia ku bo ruman, Wak pa nada no desviá bo, bo ta malu ku bo mama, etcetera, etcetera. Tuma 30 minüt, anto evaluá henter e situashon ku a pasa, anto despues bo ta tuma 30 minüt pa bo no desviá, sí, 30 minüt keda konsiente di bo di bo di bo di bo mortalidat. Kere mi tiko, si despues di 30 minüt awa drenta bo wowo, bo a kue telefòn bel hende òf wak kon bo ta hasi, pasobra tin konan den bo sírkulo di influensia tin no. Si bo bel bo ruman, ainda e un ke papia ku bo, ya bo hasi bo parti, esei ta bo alivio, esei ta bo libertat. Ke bo no tin keda insistí tampoko, pero si bo a bira konsiente pasobra ku ora bo no, aworó no, aworó sea bo ruman no t'ei òf bo mesun t'ei. E koi ta rapidamente ta bai den un rati ora. Kere mi, m'a yegi mak mei e kos ei no ku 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 pa ku kliente, ku pashènt, hende ku mi ta para papia kuné ménos ku 24 ora. Traha menti plan pa siguiente dia. Kua siguiente dia? E hende n'ta tei, por ta tami tambe n'ta tei. Ke men di hopi importante e e e e asuntu di mortalidat aki ta. Anto p'e parti tiko ku m'a menshoná awoi, Mi sa kon prepará hendenan ta pasobra tin kosnan ku no ta di nos men nos kultura ni e no ta fásil ku nos mente ta ta apsorbá sierto informashon. Anto ni tambe e no ta kosnan di kultura, kosnan ku a bai fe moda. Mesun kos, no ta kos ku ta bai fe moda por sierto paso inteligensia, sabiduria, por ehèmpel awor nos a papia di e e baño pafó ei, un ta loko hendenan ta ta. Nan tin gana di sali fe den nan kas mardugá bai e hasi nan shushi ta ei afó. Ta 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 henter un siensia tin di e kos ei ku tin keber ku prevenshon. Awor, si nos bin bek riba e morto, pa mi bai pa mi splika esaki bon, mi sa ku tiko yega kap palu den kurá, bo ta pone un bras di palu ban di kanti bo kurá ei, bo ta ripará e ta tuma un par di dia segun ku e E ban bisa e ta sea ke ta den solo of den fresku e tin su e tin su proseso ku ne ta hasi pa e seka. Ke men e ta seka djawe pa mañan. Segun ku nos ta pana pasa ban di djei por ta tin ta paga tinu, pero opserva bon, ta tiki tiki e mata ta hasi su proseso ku ne ta muri te ku su blachinan ta kai fi dje, bo ta haña ku e taki ta keda su so ibou. Esaki ta hopi bon pa nos komprondé, pasobra e e splikashon aki ta bai un tiki den hokus pokus. Anto ki ta pasa? E ta e ta un proseso. Nos kurpa tambe tin sinku dimenshon, ke men laga nos bisa manera un siboyo, nos tin sinku lag. Anto ora nos muri, e e kurpa den e rosea ta kuminsá hasi e proseso ke ta shut down nos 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 laga nos bisa nos organismo ta paga tiki tiki, anto tiki tiki e ta bai di un proseso e ta bai un otro proseso. Si e forsa di bida ta kibra no. Si, ke e forsa di bida e tin. Laga dishi bo kape Sí. Bo ta mira, e, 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 e rabo ta keda asesino, pasobra ta tiki tiki. Korekto, sí, e sí. energia ta sali. Sí, sí. Tika duna un bon ehèmpel. Pasobra esei tambe otro un ora, p'esei mi a papia siman pasá di e parti spiritual dje kurpa. Pasobra nos ta haña, nos tin e meridianonan, nos tin kanalnan di energia den nos hues i lomba, kualker nos ta pone henter un programa dje esei. Pero kita e kos tambe, manera esei tambe, meskos ku e rabu dje lagadisha ei, mi sa ku Tiko a yega i lesa di phantom pain. Ke men e phantom pain ta ora ku un hende kita un pia. Ban bisa e tata tin un doló na su enkel, na su pia. Keremi, e hende ta kita su pia, e ta sigui bisa bo ku e tin doló. E pia ei tin lunas, años tin ora. Ta p'esei tin ora tin hendenan ku nan ta bai, nan ta hasi un terapia ku e hendenan, anto nan ta pone un spil pa bo mira e otro pia. Tin hendenan ka bisa mi nan yega i dal abou den baño pasobra bo ta sinti ke pia ta ei, bo ta bo taba kita bo pia pa bo bai drenta den baño, anto bo ta lanta bai dal un stap pasobra bo ta sinti ke pia ta ei, kere mi. E ta p'esei nan ta yama e phantom, e palabra phantom ta nifiká fantasma, e pia ei no ta ei. Anto era ei kita pasa mesun ko ke parti di, Shonnan skucha bon, paso si nos ta interesá, nos ta bai un tiki mas profundo den e dimenshon spiritual aki, mas den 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 otro programanan. Mesko, skucha pida aki bon shonnan, mesko ku e hende ta keda sinti e pia, bo ta sigui sinti henter e kurpa. Tende esei bon. Mesko ku ta sinti e pia, ta nifiká ku E kurpa tambe, ku ora bon ba keda sin bo pia, ba sinti falta di bo pia. Ora ku bo no tin e kurpa, unda e otro tambe bai? Dikon esaki ta importante? Pasobra ora Tico menshoná e koi no, e ta konta pa nos aki ku ta keda tras ku e tristesa, pero tambe e defuntu. Dikon bo menshoná e e wc? Anto ma lenke ku e asuntu di defuntu aki? Pasobra ántes mi ta kòrda no, dia ku nos tabata mucha, Mi mama ta di Boneiru, mi a krese entre Kòrsou ku Boneiru. Kere mi, ora mi bisa biba di Kòrsou ku Boneiru, mi papa tabata traha na ILM, anto nos ta ta bia pa un florin. Ke mende ta tur wikènt mi ta bai Boneiru. Anto ki ta pasa, mi tin un tiki dje kultura djaki ku kultura djai. Anto e mi ta kòrda mas tantu einan, no, m'a eksperensiá esaki mas tantu. Tin un motibu, nos ta bai drenta den dje, nos ta lag'é pa otro programa, ta dis pa nos kuminsá duna kuriosidat p'e nan ke sa esakinan. Tin un motibu ku nan ta pone e kabes dje morto pa nort. Tin motibu ku nan tabata buta kuater bela pa e morto, dos na kabes, dos na pia. Tiko esaki nan ta pone awaki? Mi mes algun aña pasá, un kuater sinku aña pasá, mi a bai redera mi papa, nan ta pone manera e e e belanan ku forma di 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 den Pasku nei. Bo ta hinka nan den koriente, e men di e tin e plastic parti pafó di e bela, forma bela, anto bo ta hink'é den koriente. Kere mi e no ta mesun kos, pasobra bo tin ku yuda e defuntu. Pa nos no bai mas den hocus pocus, Pero nos ta bin bek riba dje pasobra nos ta conecta e punto ei cu ta importante pasobra esnan cu ta sufri di diabetes no, cu si nan mester amputa un parti di bo curpa no, ken ta deal cu esei? Pasobra tur cos ta covid, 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 covid. Tin hende cu otro enfermedad cu mester di ayudo, tin hende cu cancer di pechu, di otro manera, di cuero, etcetera, di hueso. Tin hende cu tin di amputa parti di nan pia, tin hende cu shun, cu tin di cambia shun. Ke si nos tin un cantidad di cos cu ta poniendo cu nos tin di paga bon tino riba henter e comunidad. Anto e ora nos ta sigui riba e parti. Laga mi yama Angelica bon bini. Angelica bon bini. Bon dia, bon siman, bendicion. Bon siman. Bon siman, nos ta fin siman. Greg, kon ta ku bo yu? Bon dia, kon ta ser Angelica? Awor bo ta papia di speed. Awor e speed ta pone bo speed bai mucho alto i bo tin rason. Ah, un feliz weekend pa bo. Bo ta lanta Igualmente. Bo ta lanta mainta. Kiko a siña mi asina tantu kos di salú ku mi ta pas over pa otro e salu riba e lenga, fula, kana den covid di 2020 m'a kana den kurá. Awor aki mi mester sali kana bai otro kaminda pa bo respirá so bo ta keda kas. Anto mi ta kana bai tienda, mi ta kana bai SK, tin bia mi ta purba kore en ta bai pero mi ta kana duru. Anto den e tempu aki tin hopi kos ku ta pisa nos. Anto awor mi ta skucha bo ku hopi atenshon ora bo ta papia riba aseptashon, ora bo ta papia di baño bèrdat, tur loke bo kome ta loke bo ta. Anto si bo no ta hasi limpiesa korporal, bo tin ku siña biba ku sierto kosnan. I e punto ku Tico a bisa, tin hopi hende ku protesa, kòrda bon, nos ta kai den e paisnan ku tin e welvaart ziektesnan, preshon altu, suku, hopi otro kos, nos tin kanser, awor nos tin covid ta bin fòrsa su mes mei mei, anto nos tin ku bai wak kon nos tin ku deal kuné tambe. E ta trese diferente faktor ku ta pone bo pensa hopi, bo tin ku bai ku bo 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 ser supremo ku semper eigenlijk nunka bo mester a lag'é bai, pero aan het einde van de rit te bo tin, anto bo tin ku siña resa, meditá masha hopi kos. Nos para para ketu riba e punto ei, pasobra tin un par di hende laga nos trese nan aden. Na mi bo komentario. Modrit Willems ta bisa, danki pa e pregunta. Mester di un guia di psikologia òf sikológiko pa nos paisanonan i duna nan mes forsa na nan mente pa nan sa kon pa pone mentira i bèrdat fo'i otro. Aktualmente Mi no ta como desei ta trece pa hopi e sorto di necesidad ei. Lo bo por duna hopi si sosten i fortalesa mental. Sí, e hecho di cu ami tin rason, abo no tin rason. Abo ta sirbi, abo ta criminal, ami, abo, ami, abo. Ta un pelea cu nos un ke. Anto, mester di ayudo psicologico. Anto, un di e puntonan cu mi ta sirbi ora nan ta Den e team no awe ayer nan cambia e strategia cu a goza pasobra nan di respeta tur hende pero ta nan a instiga e grupo door di busca hendenan cu pa nan ta amigunan pa ataca esnan cu no ta bacuna. Nunca mester a haci esey. Anto cada hende laga nan den nan derechi. Anto mas importante realisa cu nos tur tin un dolor. Nos tur tin un doló. Ami tin un doló pasobra mi nietonan no ta bai Hulanda. Pasobra skol ta asina mal reglá ku nos a disidí ku nos no ta sigui puntra skol hasi kos ku gobièrnu no ke hasi pasobra nan bai atras. Nan lo pèrdè parti di e aña aki, aunke nan lo laga nan bai over. Kiko mester hasi ta, nan ta bai Hulanda i podisé nan lo mira mi mas. Nan ta bai Hulanda pa motibu di mal maneho di nos gobièrnunan. Nos ta kibra famianan. Anto eseinan ta dolónan ku nos tin. Anto ta blo pompa bakuná si òf bakuná no. Hasi bosnan trabou komo gobernante. Stoi desgrasiá nos pueblo. Bosnan a desgrasi'é pa añanan komo polítiko ku gobernante. Nos pais ta den nesesidat. Nos tin hamber. Nos tin nesesidat. Nos no tin trabou. Hendenan ku trabou ta ku doño di trabou ta pèrdè e sèn ku nan ta tin. Nan por kuida nan famia. Anto bosnan ta pompa ku bosnan tin rason. Anto nos ta yen doló. Ban deal ku e doló ei pa nos sali padilanti. Si no mañan nos a sali for di covid pero nos pueblo destrosá. Kaminda muchanan a pèrdè un aña di skol. Kaminda un grupo grandi a bai Hulanda pa maltrato di e gobièrnu aki. Kaminda un grupo grandi a bai Hulanda, no pasobra Hulanda ta e solushon, sino ku peña aansluiting ku skol pasobra akinan No, tin e kakafonia entre e gobierno ku ke hasi loke nan kier sin ta hasi nada, ku ambtenarnan ka frustra den nan posishon. Esei ta nos realidat, ta esei ta nos doló. Esei, si mi por bisa algu, e ta duel mi masha hopi ku ora ku tin enkuentronan ku prensa, bo ta haña prome minister, bo ta haña tin di epidemiólogo ku ekspertonan, i bo ta haña dòkter Semper. Ayera dòkter Semper a bisa ku e ekspreshon ku tur hende vakuná, otro aña nan por bai karnaval, e no a mene asina, pero bo a bis'é. Anto ora bo bis'é e merkado ta apsorb'é komo tal. Na di dos lugá, mas medida, mas medida, i m'a bisa mi kolega Khalil Guribaldi, puntra Prome Minister kiko ta bai pasa ku negosiashonnan finansiero ku tur e tipo kosnan ku ta tumando lugá aki na Kòrsou ku partidonan di koalishon siendo ku aya na Hulanda no tin gobièrnu. Kon ta bai pone prioridatnan? Pa loke bo ta trata ku hasi bo asina emoshonal ku ta enseñansa, mi tin un par di siman ta buska Minister Steven Cruz. Ayera m'a buska minister, m'a mira den korant, awe por sierto riba portada di Bala bo ta mira esei ka Fifi Rademaker. Anto su sekretario di ku mi, no, minister ta den eksterior. Pasobra m'a bisa Tirsa, dikon minister ta tur kaminda, anto mi no por haña minister riba enseñansa te ku fin di aprel ta bai disidí kiko ta bai pasa eksaktamente ku skolnan. Nos muchanan tin dos aña, un aña ta sí, no, mitar, mitar, mitar. Anto ki ta pasa? Mucha ta bai den Zoom na kas, e ta hasi su huiswerk ku amiga, ku koleganan. Anto bo ta follow up riba e mucha pa e bai dilanti. Ami no por disidí ku mi ta ba bai Hulanda pasobra mi no por. Pero e ta un kos doloroso pa sindikato dun, pa SITEC. Ayera ta tin reunion di GCOA pa e empleado públiko, e trahadó sosial no sinti sufisiente. Ami kier a mira minister di SOW di papia. Tur hende ta trafeká, tur hende ta den Zoom, tur hende ta den nan virtual. Pero tin kosnan ku nos meresé kontesta eksakto riba nan, pasobra e emoshon ei e ta biba serka hopi di nos. Anto bo ta buska bo uitlaatklep. P'esei tin hopi hende ku ta kibra regla di gobièrnu, nan ta sigui bebe bo i palu, nan ta sigui loke nan hasi ta loke nan haña ta bon. Bo tin meo Mi tin gana wak meyo ègt kontrolá preis. Ora mi drenta supermerkado no, mi ta sali ku mas angustia ku nada, pasobra mi ta mira kuantu kos hende ta kumpra, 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 ami mes ta un di nan. Anto mi tin bèrgwensa bisa. Bo ta yega na kas mi sa pone bèk, pone bèk. Pero bo mester di bakoba, bo mester di oats, bo mester di yògert, bo mester di lamunchi pa bo alimentá bo kurpa bon. Pa bo ta gezond, bo mester hasi bo ehercicionan, tori abo tin cu bira creativo. Bo so bon por bay gym. Telefon a kibra, bon por hiba e drecha. Cosnan tin cu bay online, online, online. Y e ta trece hopi presion riba un pueblo cu no sa mas kico e hasi, anto cu ta bin cu mas medida, mas medida. Ayera tin un bisiña di mi cu a bay vacuna. Mucho mas yong. El a bai vakuná, kaminda el a bai vakuná el a bai fech'é. Nan mester a traha Dos ora i mei kuné. Anto mi ta puntra mi mes, su mama ta bisa mi, ami no sa ke a pasa. El a bai fe dje. Tin hende a vakuná ku Pfizer. Nos ta suppose di haña Moderna. Na Hulanda tin un diskushon masha grandi. Entrante juli bo tin ku paga 7.5 euro, 750 euro pa bo tèst. Salanan grandi, kasonan ta oumentá, nan tin e dominá i tur tipo di esenario. Ta bisa nos a hasi uso di Greg awe, pasobra Greg a bisa un punto clave, mester prepara e hendenan ku si nan ta bai para den rei, pasobra tur hende a asepta pa 100.000 hende bai bakuna, anto ta reinan largu, ta nifiká hende ta bai para sigur tres pa kuater ora. Greg, ban para ratu ketu, si bo ta bai bakuna, bo bai para den rei, kiko ta e kosnan ku bo mester tene kuenta kuné? Sí. No, tika sa e ta hopi importante, paso primeramente, kora bo no tiende, depende kon nos kada un ta usa nos kurpa, ma ne tiende ku hopi masha tenan para larga asina. Ke men di bo por ñabe ori bo ta afekta bo enkel, bo rudia, bo lomba, ke men di depende na bo estado di salu, anto tiende ku por ehempel masha dia nan bai den solo, nan ta bai konfronta ekseso di solo, De, depende na unda nan ta bai hasi e bakuna, nan tin ku para den solo largu. Ke men bo mester hidratá bo kurpa promé bo sali kas. Esei ta pa e parti di kayente, pero tambe nos a bisa pa e parti ku bo ta ban bisa pa bo tin mas tantu um, um, vocht den bo sistema, pa bo tin vocht den bo sistema. Pero kiko ta ki ta pasa? Eigenlijk e idea ta no, Si nos por prepará maske ta tres dia promé, ke men di kambia bo komementu, usa bo laksante, ke men mas prepará bo bai, mas fuerte bo kurpa ta paso. Kòrda bo no ta ta un pasa di esei, duna e paso test paso nan. kiko esaki nos ta yama esei? Esaki nos por bisa ta un quick fix. Dikon e ta un quick fix? Paso si bo ke bai pone enfoke pa bo bai traha riba bo sistema di defensa mes mes mes, e ta kuminsá, e ta tuma lugá, e ta tuma kuater pa seis siman sigur pa bo kurpa hasi e kambionan nesesario pa bo por tin un sistema di defensa. Ke men esaki ta negligensha pasobra si nos tabata traha riba dje e dunando informashon ku tur eseinan pasobra mi ta bisa esaki ta e kultura di salú. Meskos ku tin kultura di tur sorti kòkinan aki, nos por a krea un kultura di salú ku tambe e ora ei ban bisa mi sa dependendo na nan su programa na radio den korant tur e medianan ku ta yega mas fásil serka hendenan anto un programa di konsientisashon di 365 dia sin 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 ku e pousa ke men di paso kòrda bo no ta ora bo konsientisá hendenan manera wòki algun ratu pasá mi a bisa un hende ku no ta bebe Awa su sanger ta bai bira diki. Un hende tende koi no, anto esaki tin problema den famia, hendenan ku ta haña trombosis, atake selebral, bo ta kumsa bebe bo awa komo remedi. Prome ku baña bo ta bebe otro tipo di remedi òf baña bo den kosnan muchu mas grave. Ke meni e bebement'i awa ei, e e alimentashon prome ku nos bai tambe ta hopi importante, pero si ta bon drecha un sandwich pa bo bai kuné pasobra bo no sa kon largu e kos ta bai dura. Anto mi mes no a a a mak me e asuntu pasobra ku ora bon tin lockdown akinan preferí pa no Bai sali yega kas. kana, bai yega kana na SDK. Di no, tampoco di mes mo bai mainta, p'esei mi ta Awel, bisa o trempan, fe to tiko sa mi ta bai trempan, ora mo bai mes no. awel fe ora bo Ya e drenta, rei tabata basta largu kaba ta bai no. mas te patras, te patras, te Sí, patras. no, pero mi no pe larga Mas di, tiko. no, mas di 2 kilometer. No, pero tiko sa ki ta pasa wak. Ora mo bai so mi ta mi, a mi me hopi bia kere ku salida di solo mi ta hasi mi asunto nai. Pero feje ora i ta tiende ku ta driba espera pa nan habri. Ke men di despe e rei ei no segun so segun mi ta lora mi ronchi nan, mi ta mira e rabu di e rei ta bira mas largu. Ke men kada be ku mi bai lora un ronchi bin, mi ta mira mas hende pará, mas hende pará, mas hende pará. Anto nan ta man blo bashí. No hende no hopi hende anto, pasobra tin di nan ku nan bo a triawa, pero tin hende nan ku por tata nan yabi so nan tin den nan man, òf nan ta pará i nan bon sa te ki ora bo ta yega dilanti, bon sa kuantu ku ta dura. Ke Nan por a men bai di, na yuna. Abli? Nan por a bai na yuna. Sí, nan Paso por a pa bai na yuna, pa pasobra tin hende tambe ke bai na yuna ka bai leu. Sí. Anto, bo por ta un hende ku tin preshon altu, bo por tin suku, bo por tin kualke kondishon médiko, pero dor Korekto. ku e vakuna, manera e ta, nan ta, dame usa e frase, brave new world, nos mester vakuná, nos mester vakuná. Anto dado momento bo ta mira awe e kantidat di mortonan ta 80. Bo ke bai vakuná, bo ke bai vakuná pa bo mama, pa bo mes, pasobra bo tin un nietu, i tur e tipo di kosnan ei. Anto bo ke sali bai pa bo pa bo vakuná. Anto ora bo ta pará den rei, por sierto, na mi bisa bosnan, nos ta bai haña un temporada di kalor insoportabel. E promé de informenan m'a haña kaba for di meteorólogo Yogi Coffie, m'a papia temporan ku nealmenta nan a kuminsá papia den nan promé seshon fe ocho aprel ku Colorado University i nos ta bai haña un pik na ougùstùs, den e di dos mitar di ougùstùs, anto bo mester sa e temporada di orkan ta kuminsá na huni. E kalor ka sinta kishonan Bai para efo den solo, anto bisa si e ta carnaval bo ta para den solo. Anto esei ta robes, esei ta robes, pasobra bo ta trese un, bo ta trese un punto clave. Mester tene cuenta, mester hendenan corda cu e weer awe ta bai ta fuerte, solo, usa UV pa bo tapa bo curpa, bai cu awa, bai cu sandwich, bai cu fruta, si bo ta un stoel chikitu lo bo tin di pa bo no para tin luga y sinta, so den rei nan bo ta para sigur mas cu 45 minuut. Ke decir di ban sigui yuda, kiko mas mester haci Greg? Tres dia, tres dia prome bo ta cuminsa. Esun di stoel cu Tico bisti tambe ta hopi importante paso Kere mi tiene nan ku ta taña keho di nan kurpa despues dis pa para e di larga asina. Es mas, te hasta por taba sali tin solo, pero bo por bai ku bo paraplu pasobra awa por kuminsa kai. Ke men di ta tur eseinan tin Bo ta den Tico? Mi ta tendeu. Sí, mi ta ei. Dal bai, dal bai. Sí, sí, ke men di tur eseinan ta pasobra bo mester sali prepará pa bo hasi henter evento riba su mes. Ke men ta dis bo ta yega ta bo so ta pará den den rei bo ta yega kai sinta nan ta pasa bo e e angua. Anto señora Angelica a bisa un koho hopi importante pasobra tin asina tantu ku kòrda bon tiko tin e malesa. Anto hopi bia mi sa mi sa mi sa papia temporada di calor tambe pa nos cuida nos grandinan, pa nan tin mas ventilacion etcetera cu tur eseinan. Pero cora bon e calor aki e ta afecta hendenan su curpa depende ki estado bo ta den den hopi hopi forma. Anto nos tin cu wak tambe tin cora bon ta hopi cos tico kere tin hendenan cu den e situacionnan cu nan ta den tambe pasobra lockdown a pone hopi hende so cora bon no Tin ora bo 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 ta bo ta bisa bo ke fakansi, awor aki nos haña nos ku fakansi obligá awor nos un pèndel kuné. Forsa. La, laga nos keda, laga nos keda un ratu riba e rei. Esnan ku ta kana na Sentro Deportivo Kòrsou, no? No, Angelica, bo sa, ora bo bira e bògt kaminda nan a pinta e mural di Eligio, di Ergilio Hato, si bo para na un metro i mei, no, Ante biente i supla no. E ta supla tur e kofi di otro hende riba bo. E e kos ei Greg bo por splika? Bo por splika mi si ta bisa ku nos mester ta den aire liber ku sirkulashon. Ora mi ta na SDK ku tin hende ku covid paso mi mira bo den bo kara mi sa ku bo tin covid. Mi sa di hendenan ku a haña covid ku ta na kas den karentena djeskuater dia nan ta haña prednison. Prednison mi sa ta pone bo drumi masha hopi. Verder ta karentena, karentena ta karentena. Keda kas. Awor, mi ta bisa un hende poko dia, mi ta bai kana na SDK, anto un hende ku tin covid a bisa mi ku el a pasa tantu dia, anto e ta un kanadó e ta. E di ban kana no. Anto e hende di ku mi bai kana, anto keda SDK ku mi. Mi ta pega ku covid si mi ta kana tres meter for un hende ku distansia sosial ku tin covid? No, si nos ta pafó asina, si nos ta pafó, si tene e distansia, hopi bia e e parti di laga nos bisa aire ke men di oxigeno, bientu, di mes e ta e ta e ta e ta yuda inmensamente. Pero e punto ku Tico a bisa ta esun importante, paso mi sa ku ora nos a yega tin bia nos ta nos ta spuit un kos den kas, bo ta ripara e ta sali fe dje bleki, sea bo a riba spuit un air freshener of of un baygon algu, despues e ta disolve. Ke mende si bo ta para un hende tosa te mesun ko, e ta sali fuerte, kaba e aerosol ei ta disparsé. Ke mende si bo ta para, anto e bientu bai den bo kara, e posibilidat ta bira asina. Pero normal den aire si ku nos ta kore. Eseinan si tin e distansha hopi bia e ta e ta e ta e ta dilute e ta kibra e e e e e e konsentrashon mesora no. Sí, pero Pero mi quiero para para, para quiero para E que tapa tu boca, ribe. bo ta bai kana ku tapa boka bisti. No, No, pero no, mi no, ke no, para. no. Esei sí no. Pasobra ki ta pasa? E ta kousa hipoksia. Hipoksia ta ora ku bo ta baha bo nivel di oksígeno den bo sanger. Esei ta bon punto. Esto hendenan ku ta hasi ehersisio, nan tin ku wak pa nan kuida nan mes di un otro manera, pero no pa bai bisti e tapaboka, pasobra n'e momento ei bo bo ta bo ta poniendo ku bo kurpa tin mester di mas oksígeno pa e bai riba nivel selular, anto ku e tapaboka e ta kousa hipoksia, ke men di bo bo konsentrashon di di oxígeno ta baha ku tambe por hasi bo malu, no? Ke men di esun di kombinashon di di maskara Sí, ku bota bota ejercicio, CO2, no? Bota bota sí, inhalar sí, sí. CO2. E ta e En ta vez de subi bota den bo que ta sistema. bibeka de. Sí. E pregunta clave ta así, ora bota para un hora den e rij ei, na un metro i mei of 2 meter foi otro. Anto biento ta supla tur kos di tur e rij pariba i nan trese abou. Sí. No, pero Tico se pida como explica ta, por ehempel, un hende dal un tosá of el a dal un nister. El a dal un tosá of el a dal un nister, anto por pensa ku ta kontagiá. Anto e nister ei promé ku disolvé den aire e konsentrashon e hende por sak'é den bo kara nan por tabata pará su tras. Meskos tambe ku mask. Si bo ta pará den rij, anto bo no ta pará sufisiente leu, anto e hende su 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 tapaboka no ta un ideal di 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 den banda e ta saka e airu bai patras. Anto bo ta pará su tras. Ke men Eso, lo que nos tapa, Abli? Lo que nos van pedir, tambe bel Jerry semper pidié duna un splikashon kon bo ta organisá e rij ku tin di bai vakuná nan pa tene kuenta ku weer, pa tene kuenta ku bientu ku ta hasi influensia riba e distansiamentu sosial pasobra esun di 2 meter no ta konta, pasobra tin un rij di hende ku ta e bientu ta kore riba nan, anto ta bai fe nan e ta bai riba otro. Anto punto ta si bo ta bai hasi nan zigzag di manera ku e bientu ta den lugá di move. Anto esnan ku ta landa ku mondkapje, lokura, bo por landa ku mondkapje. No. Esnan ku ta hasi deporte ku mondkapje, bo ta daña bo pulmon, pasobra bo ta manda CO2 bèk den bo kurpa. Bo ta bai haña difikultat. Abo tin di keda den aire liber, leu for di hende, hasi e kos ku bo ta bai hasi. No, pero Tico, no e pulmon so, e ta afektá henter e kurpa, paso kòrda bo no, riba nivel, ora nos hala rosea, e ta e oxígeno ta bai den nos pulmon, anto e pulmon ta tum'é den e sanger p'e i bena henter e kurpa. Ke men di bo ta afektá e pulmon, pero henter e e kurpa tambe, so hasta bo selebre tin un kantidat di oxígeno ku bo no por baba i dje bo ta bai leu. Ke men di ta henter e kurpa, p'esei mi bisa nos por google e palabra ei, e yama hipoksia. Ke men Awor te, hipoksia mas ke bien, hipoksia. Awor, ku X. Patricia Patrick nan ta duna un bon punto, na mi paga fan aki. Pasobra mi ta evitá di sende airco pa airu kore, di bèrdat. A la vez e mondkapje ta bisa ta hogá bo, bo ta pa, para hopi hala e mesun rosea bèk aden. Ke así di para e fonan kon bo ta organis'é. I e parlamento den rei ta bisa tiende ku a lanta meinta, kere ku nan ta bin tempran, hala kita, a ni baña nan manda. Anto ta bisa, ègt, hor ta mata bo, karga e holó di brasa, anyhow, di, di, di kama, ta kore bin riba bok. Nos mester sa dje kos einan. Anto, Teleconenchi. Well, Tico, la mi di desviá un rato asina, ma nesei tambe no, ora hende, si el a baña anochi bai drumi, no, te na ora mes, el a lanta, anto e no a hawa su kurpa, ora ku bo tin tantu oló asina, hor, ku tipo olónan na kurpa, ta nifiká ku ta otro indikashon, meskos ku nos a papia de tripa, esei tambe ta otro indikashon ku a yega tempu pa bo por detoksifiká, limpia kurpa. Pero pa nos bai bèk riba e mask, ma mi tin un video tambe ku mi a saka di mask, nos por haña esei riba YouTube òf riba e Facebook mes ku mi a splika algun kos di e tapaboka tambe, ke men di e uso ku informashon di tapaboka tambe nos por haña. Tiko esaki ta e kos, ta p'esei mi a menshoná e dos variantenan ei, pasobra un dje rekomendashonnan mortal ku tin ta bin abou si nos yega einan, mi ta spera ku no, nan ta bisando pa usa dòbel tapaboka, anto tiende ku no por ku ni esun. Ke men di ora ku bo bai usa dòbel tapaboka e filtrashon di oksígeno ta bira mas abou. Ke men di ta bira imposibel. Un kos ku m'a splika tambe den e video ei ta ku e ta un indikashon tambe ora bo bisti tapaboka anto bo no por hala rosea ta asfixia bo ta nifiká ku bo kondishon bo por us'é komo un midí ta nifiká ku bo kondishon di kurpa no ta optimal pasobra Ki ta pasa? Bo mester por bisti un tapaboka un algun ratu. Pero si bo tine asina ku bo bistié, bo tin ku saka nanishi, pasobra bo a kuminsá ta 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 hala rosea malu òf e ta stek bo. Esei ta nifiká ku bo kapasidat pulmonar, bo kapasidat pulmonar, nan tin un manera ku nan ta midié, ta nifiká ku e ta hopi abou. Ke men di por ta pa años tin hasi ehersisio ku tur eseinan pasobra nos nos pulmon tambe ta shrink, e ta krem. Ke Ey, men di nos ta ban traha riba e kapasidat pulmonar, nos kede hasi ku e blasney, ehersisionan kende nan por hasi pa Sí, por sí, sí. karga e Sí. e pulmon. Paso, paso ki ta pasa Tico, eh, eh, op, esei mi ta bisa, ora ku nos ta bon, ku no tin pandemia ni nada, hopi hende no ta pone enfoke riba nan salú. Paso kòrda bon, Si bo, si, manera nos, nos a splika siman pasá, e kuater pilanan di bida, ku ta e parti físiko, mental, emoshonal ku esun spiritual ku nos a kuminsá ta splika di djei, nan mester ta den un alinea. Si un ta kita ya, un ta kita aki, kere mi, nos por pone tur enfoke riba e parti físiko. Ta p'esei awor mi a kuminsá bisa un parti di e kalor ku tur eseinan, pasobra por ta promé ku e pandemia aki òf promé ku lockdown, tiene nan ta parsando den diborsio, tiene nan ku problema na nan kas, tiene nan ku no ta tin nada, ta awor nan a kuminsá haña pasobra awor ku nan ta riba otro ku nan a ripará ku nan no por komuniká, nan a kuminsá pleita. Dikon mi a menshoná diripiente? Pasobra dor ku nos a papia di e pulmon ku rosea, Anto e parti emoshonal ei, tristesa ku angu ku ku depreshon ku eseinan ta baha bo energia den bo pulmon. Ke men si bo tende ku ta yora hopi ku eseinan tambe e ta baha energia di bo di bo pulmon. Ke men si si nos no sa tur esakinan pa nos wak kon ta hinka nan den balans tiko paso mi ta kòrda dia ku pandemia kuminsá despues un par di luna kaba. Nan tabata bisa si sigui asina ta bai tin pandemia mental. Ke men di hopi hende ta bai haña crisis, ke men di nan ta bai haña nan den den ban bisa etapanan di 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 crisisnan emocional ku nan no por deal kuné. Awor aki mes ya nos ta mirando e kaba hendenan ku no por deal ku nan mes pasobra nos no ta haña indikashon kon nos tin ku atendé ku nos mes. Tur hende ta ahustá nan bida manera nan ke di pafó, pero nos no ta traha ku e paden. Pasobra si nos ta traha ku e paden, ke remití ku mi mes ta riba e proseso ei aña den aña afó, ora bo ta trata ku e parti di paden, ora pafó kambia no, bo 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 pas bo pas interior no no hende por mishi kuné. Ki kua esei ta Tico? Ki Aki nan mi, aki nan mi kier a para riba diagnostisch criteria van de DSM 4, di un 5, TR. Esaki ta e Bijbel di psikiaternan ku psikólogonan. Anto, den e lokual ku nan hinka nos, aki nan tin un malesa ku ta yama asociale persoonlijkheidsstoornis. Nan ta hasi nos ins asocial. Ora, Correcto, sí. Nan ta hasi bo asocial. Ata un hende yega na porta, e hende yega na porta, dice, Jesus, ki, enkele, ki bo bin hasi na mi kas? Ke ta leu fo'i mi. Anto, e komportashon ei. Sí. Rami Cambiasi, e, e, e punto ku mi ta purba ka mi kosina. Lo mi aprecia bo na mi chance di make a statement. Ke decir di, e hende ta un hende social. Ke decir, e ta haciendo hopi sacrificio, pero mester tin un team tambe, meskos ku tin e team di bakuna, e team den e area di fortalesa psicológico ku psikiatriko Para un banda pa yuda, paso e tiki lugá ku nos tin na Capriles i e tiki sèn ku ta manda einan, un tin sèn ni lugá pa manda hende kura dje malesa ku nos ta dunando nan aki. E kos ku yama asociale persoonlijkheidsstoornis, anto ora yega un tiki mas leu, ta hendenan ku ta bira no empátiko i no tin karaho kunes ku bo, paso nan a brua, ta nan so ta konta. Anto el bisa, ya, e ta komportá malu. El a bira malu dor di ku bo a pon'é komportá malu. Anto esakinan Deus tini bai ku paga bon tinu riba dje. Angélica. Anto tiko esaki ta pasa? E kambio ta muchu drástiko tambe. Ke men di, ta di un ora pa otro e hende ta hañ'é ku e kambio. E pregunta aki, hende gusta nos tur ke wòrdu di ai, brasá, sunchi. Pa motibu di e e fase aki di di covid, mi sa keme fase aki mi ku ta ku e strain afrikano, Bèlgika òf britániko, parehanan, bo nan por ta frei yòn, hopi aña kasá, tambe ta distansiá for di otro. Si mi partner ta biba na banda bou, anto nos ta den lockdown, anto e dianan di kore no ta kuadra, bo por keda app ku yen kos. Pero dado momento bo tin e bo tin gana di e brasa, e sunchi, pero dor ku nos ta asina kouteloso, bo tin ku sunchi ku tapa boka òf bo no ta sunchi mas òf no ta brasa mas òf nos tin ku keda biba asina aki, anto ora nos topa Nos ta kore den outo ku tapaboka tene man. Mi ta papi'el pasobra ta bèrdat. E ta biba den hende. Nos no ta ròbòt, nos no ta mashin. Nos ta di karni i wesu i nos tin feeling. Nos ta, bo ta kwets nos. Kiko nos tin ku hasi? Manera bo yu bo ta bras'é. Sí. Bo ta sonch'é. Tin un famia chikitu ku a bini for di Hulanda, e muchanan ta pega pega riba e mama. Awor nan ta bai Hulanda bèk, e opa ta tristu pasobra e mama tin covid. Ke men nan no por bai. Anto e ta bin mas gastu i otro kos Greg, Kòrsou tin turista ta kana rònt. Hasi e pregunta, hasi e E pregunta pregunta. ta, kon nos por brasa otro ta íntimo ku otro si nos tin un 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 kos ku otro pero distansha ku plachi di dia, kódigo di dia, si nos leu fo'i otro. Kon No bo ta por, deal ku e koi? no por. Bo, Ma, bo, ma, bo. ma, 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 Tico, ma, ma comprende e pregunta mas ora. Ta pensei mi ta arriba, so mi di na inicio mi di mi amigo Tico aquí, ta in cambio den problema, mi di señora, ame am tambe bin con cosa aquí na. E koki ta hopi importante Tico, paso kita pasa wak, mane, mi, so, mi, a mi ta gusta amplia riba pregunta, mi ta gusta tipo pregunta na aki masha, paso ta pregunta nan sumamente importante. Manera e, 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 e parti di mishimentu ei, no? Ta hopi, hopi importante ora ku tin sierto relashonnan. Ki ta pasa? Mi no, mi no sa ku señora Angelica ta, ta, ta familiarisá ku e, ku e palabra aki, kangaroo care. Kangaroo Sí. care. Awel, kangaroo care aki, fe ora e muchanan ta, ta pesey ora ku e baby nase, nan ta kue pone mesora pa e haña e kayente dje mama, anto esey tin mas kos kuné tambe si. Pero asta ora e muchanan ta malu, e kangaroo care ei ta yuda hopi. Ke mende tin henter un sensia pará su tras, pero ora ku bo ta kresiendo tambe, depende kon nan atendé ku bo na mucha. Pasobra mi sa di hendenan ku ta traumatisá, ban bisa asina aki, mi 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 un kaso mes ku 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 mi sa di dje ku nan a kompartí ku mi. Por ehèmpel dia ku un un persona tabata mucha, su feo e bin brasa su mama, su mama ta kit'é fe dje. Ke men di tin un sierto etapa ora bo ta kresiendo ku bo no haña e E e e atencion, e cariño ey, e ta bay manera, e ta bay redunda, pasobra bo a keda cu su falta di dje, no e ta manera, e ta bay manera, ban bisa, aumenta na grandi. Ta p'esey nos ta haña tambe fasenan di muchanan cu por bay trae dje parti di vaderfiguur etcetera, pero pa nos bin riba e parti di e parehanan, esey berdad, si bo a custuma cu bo tin e custumber cu bo ta haña cierto ban bisa cariño, atencion cerca bo partner, anto esey no tey mas, keremi ke ta afecta, e ta afecta pisa te hasta cu ora cu bin bek hunto e por trece hopi cambio pa cu e e relacion, ke men e gap ey por trece hopi cambio positivo, e por trece cambio negativo tambe, depende den e nan mi purba splica esaki bon no, pasobra ki ta pasa si den e gap ey, den e habri ey, hendenan a keda atende cu cariño cu otro, cu atencion, papia cu otro, comunica cu otro, ora cu bin bek, kere mi ta di fiesta. Pero bo por haña tambe si bo tin fe ora cu nan ya caba bo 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 tin problema cu bo cu bo pareha, bo ta wende yalurs, bo ta controla, bo ta haci kico, di mes e appmentonan ta cuminsa baha pasobra soba dje mi ta den lockdown anto ainda tin presion di otro conan di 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 laga nos bisa nan infantil, so tin cierto fasenan cu bo ta den freyachi ya bo mester a pasa nan caba, pero en todo caso bo ta den e parti di haci yalurs cu eseynan. Ora ku bini pa bai pa bai bai kompartí huntu ku tur e dulsura ei, ku tur e afekto, e ta bira un otro un bòm. Ke men di nos tin ku paga para ke tu sebe bisa ta hopi problema e asuntu aki ta trese ora ku nos no tin un Ta p'esei nos ta para ketu riba dje. Laga mi bai solushon. Si, laga mi bai riba un par di feedback pa nos keda den kontakto ku ku nos hendenan. Fitland Campañar ta bisa bo, social distancing ta otro for di physical distancing, ku rason paso Greg ta mustrando si den e social distancing bo stan ta separa for di otro fisicalmente e problema ta mas grandi, pero si bo usa e tempo bon e ta e ta e ta nifica bo stan ta bira mas cerca di otro. Tin un pregunta kinan Maudrit Willems ta bisa ta e miedo ku nos ta contamina nos mes nos Mester kita. Ami ta hopi kla den e kasi kaso aki. Ami no tin miedu di e viro. Mi tin mas koutela riba e programashon di e ripitishonnan na televishon ku ta brainwash hende ku no ta stabil i ku ta kai den trampa di hendenan ku ta pone nos isla isolá di otro. Esei ta un punto di bista ku bo ta tendé frekuentemente. Tin un pregunta ku ami a hasi. E pregunta ta, Nos aki na Kòrsou lo yega un herd immunity di 85% awor ICE ta bisando no ta 90% pero mientras tanto sa ku World Health Organization no a identifiká e grandura di e herd immunity. Kiko ta bosnan punto di bista? Anto hunto ku esaki mi ta mi kier pa bosnan kontestá nos anto Greg kiko abo ta pensa? Nos ta yega e herd immunity aki? No. Chicos aki de cos, hopi, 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 tin asina tanto informacion, paso tiene nan cu tambe hasta cu a inscribi, despues nan ta bole kita nomber, ke men di e, e, p'esei mi ta bisa, si nos no coge e asunto den su totalidad, nos no ta bay haña cu hende nan ta bay fácil, paso nan ta dunando hopi splicacion, por ehempel e cambio dje vacuna, ke men tin asina tanto cos cu ta hunga un rol, por ta un hende mes cu a Laga nos bisa un hende mes ku a skohe kaba p'e bai, despues ta tende un otro notisia ku ta bole tuma, e ta bole tuma otro desishon trobe. Ke men di, anto pa kolmo mundial tambe, mundialmente tin asina tantu kambio, pasobra ki ta pasa, e e bakunashon pa bo bai bakuna kasi ocho biyon hende no ta fásil. Ke men di, entretantu e ta bai slow, poko poko, te asta ku tin skarsedat di bakuna. Kere mi hende ku ta ta meskos tin bia mi ta duna un charla, den e charla hende ta entusiasmá. Despues di tres kuater dia su entusiasmo kambia. Ke men di asina nos ta haña ku e e parti sikológiko kombiná ku e informashonnan ke tin ei, e ta poko difísil, e ta e ta poko difísil pa yega sierto kantidat ku e esun ku nan ta bisa, e kandidat ku nan ta bisa ku nos mester yega ei, e ta poko difísil si. Señor, e siguiente pregunta ta, pasobra mi tambe ta kere No pa mi ta influenci'é, pero mi ta kere mirando e doelgroepnan ku Kòrsou sigur lo no yega e herd immunity sigur ku ta 90%. Nan ta bayendo 70%, segun nan sifras nan falta 36 mil hende pa 85, 80, 85% di herd immunity. Mi ta spera pa nan ku nan lo yeg'é. Pa nos hay un kontesta kla si loke nan ta pronostiká ora bo yega esei Kos ta kambia òf ora bo yega einan nan ta bisa bo, bo sa bo a yega mira nunka e carrot and the stick, e hòmber ku e buriku anto e ta pone e e carrot e ta pone e wòrtel dilanti dje buriku, e buriku ta keda kana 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 pero nunka e ta kome e buriku e wòrtel pasobra e ta yeg'é, ke desir di anto esei ta ta e pregunta ku Vigilante haci ayera kel a puntra, Bisa nos exactamente si bosnan ta honesto, nos ta bay sali for dje koki of cada bia ta bolbe inventa un otro excuse pa tene nos den e circunstancia aki. No, pero Lo e caso te ainda. Pero Tico, wak, esey ta e punto, pasobra ki ta pasa, wak, e solucion, si e tabata na Corsou so, nos lo atende cune masha ora mas facil. Anto pa colmo den principio tabata ta nos tabata tin un chance cu nos a nos a pasobra awor aki cora bon wak awor aki mes mi ta cora cuanto bia di dos bia caba nos tin dos siman dos siman ta bay e ta bay ta den principio tabata tin cu si nos si nos tabata disciplina na modo di bisa mundialmente hendenan tabata un tiki mas na serio cu e asunto cora bon nos tabata papia di un virus cu despues di diescuater dia si e no pasa over e ta stop existi. Ke men e e window ei no nos mester a probech'é. Pero ki ta pasa, awor aki ku ne ta asina, e ta mundialmente, p'esei m'a bisa, m'a menshoná dos kos i m'a pensa na prinsipio, m'a pensa nan masha pa mi menshoná nan, pasobra mi ta bezig ta sigui e influensia di e variantenan, p'esei m'a menshoná e P1 di Brasil, anto ku esun di South Africa ku ta e P1 351 i keremi. Tesei nan ta papiando di medidanan ku ta bai kambia, dòbel maskara, ku tur esei, pasobra bakteria riba su mes, ta kòrda as na inisio mesora m'a bisa, shonnan kòrda bon, virus no ta bakteria, virus ta un kos masha masha difísil pa bo atendé kuné. Anto mi ta mira e deskuidonan ku tin, ke men di eigenlijk mester ta tin hasta programanan pa hendenan ku ta deliver kuminda, pa ora bo ta trata kosnan ku bo tin ku bai pasa kos di man pa man, ku tur eseinan. Ke men di e kos ta asina krítiko, e ta difísil, ta henter dia bo mester keda duna informashon pa konsientisá hendenan, paso e ta bira un kos ku despues nos no por handle. Ke men di awor aki nan ta dunando informashon pa nos akinan na Kòrsou, pero e no ta dependé di nos so. E ta dependé na e kambionan mundial tambe. Pasobra e variantenan ku mi ta papia di dje ya ta na California, na drenta na sierto parti di Merka kaba. Ke men di hopi kos ku yega Merka ta yega Kòrsou. Ke men di e parti di preventivo, ke men di mester pone hopi enfoke riba dje pa hendenan ta mas konsiente kon nan ta handle ku henter e proseso te ora ku yega su kaminda keda kulminá, no? Sí, anto ta para ku nana, ku no lubidá ku ayera, meskos ku datos ta kambia, sirkunstansia, Pfizer sali bisa, ku bo ta bai tin mester di un shot mas. Sí, mi tin video di Fauci. Sí, no, sí, mand'é pa mi, mi ta wak si mi ta bai. Sí, ke desir di, e informashon ei, ta bolbe pone esun ku ta bisa, e ta vakuná, por ta bisa, mi ta bai vakuná mas. Ke desir di Korekto, sí, paso, sí. No ku no ta vakuná mas, ta bisa, epa, wardami ratu, e kos di vakunashon einan ta, e promé shot, e di dos shot, e di tres shot, otro aña shot, e siguiente otro shot. T'esei ta mostra negoshi, ta negoshi mostra ta hasi riba mi, ta por ser ta mostra kree, ta mostra inka nos den vaina di COVID aki, anto awor, laga kua gobièrnu ke bin ku maneho kontra prijs mas abou, remedi genériko, wel awor bo klap nos un virus, por ser ta bo òf no ta bo, pero awor si bo ta bende sigur billones B 30 euro Anto, awor na Tico, ganashi. Nos no sa te nunde kos ta bai kambia tampoko. Paso ki ta pasa, awor aki nos a haña vakunanan, nos no sa ku si tin ku sigui pas'é, kiko kambio ta bai bira ku ta bai kobra hende òf ta kita bai hasi SVB, etcetera, etcetera, mi ta dominá nan, pero mi sa kon esei por bai resultá. Awor, Tico toka un bon punto, paso ki ta pasa, no esei so, ta p'esei mi a bisa tin asina tantu informashon ku si paso ki ta pasa, tin hopi di nos ta tende radio, ta tur hende ta bai riba internet bai buska informashon. Ta p'esei na inisio mi a bisa e asuntu aki di kuma papia di variante ta pa trese pániko, ta pa hende bai wak konsiente, pensa bon kinan ta bai hasi, paso kòrda bon no, e parti di Pfizer ei tambe nan ta bisando awor nan ta bezig ta nan a pone 400 hende òf ta mi sa kòrda kuantu hende nan pa nan bai wak, paso ki ta pasa, parse ku e komo ku e virus ta bezig ta muta, kada bes ta bira un tiki mas hulk, na modo di bisa, paso e ke keda bibu. Anto, ki ta pasa, ora ke keda varia asina, nan ta bisando ku na awor nan ta bezig ta wak ku e vakuna ta sufisiente so. Kòrda bon, e ta traha pa e virus inisial. Nan konta ku e mutashon ta bai ta tantu rápido asina aki, anto pa nan hasi investigashon ku e vakuna ta bai yuda pa e otro variantenan. Ke men sigur te kaminda mi a lesa, mi ta bai sigui wak awor mas tantu mas leu tambe pa mi tin informashon korekto, pero e idea ta ku te ainda nan ta bisa ku e variante tin e breakthrough ku riba e vakuna. Ke men di eseinan ta konan hopi delikado paso kòrda bo no, ainda nos a kuminsá na inisio di e programa pa bisa maske ku bo a bakuná, traha riba bo sistema di defensa. Ke men di tin esei ainda, anto bo tende ku por ta bo tin ku keda pas'é. Hopi hende ta deskurashá no, pasobra kòrda bo no, bo ta kere bo ta kla kaba pa un par di tempu largu, anto awor nan ta bisando entre seis pa diesdos luna, pasobra nan mes no sa. Ke men di ta awor ku e pruebanan ta bayendo pa bai wak e ora ei ku kon nan ta bai sigui hasiel. So kòrda bo no, bo a bai para den rei, bo a tuma bo shòt, un shòt, dos shòt, awor nan ta bisa bo por ta aki par di luna bo tin bolbe bai trobe. E koi ta, e koi ta. Na, na bisa e di tres shot kaba, despues 12 luna bo mester tuma e di tres shot, ke desir di bo ta mira ku e plan ta unu, dos, ba chup'é lembe, tin un pida mas pa bo chupa lembe. No, Ora bo pero, kabi pero chup'é lembe, bo tin di bolbe. Ke desir di e punto ku nos, ku mi ke hasi ta ku ta falta transparencia i klaridat si ta negoshi Of si ta salú. Pasobra Fauci ta den negoshi, e ta konsehero. Sí. Bill Gates ta den negoshi, e ta konsehero. Anto tur te gainan ku nos tin miedu di nan, pasobra bo no sa kiko ta nan objetivo final. Pasobra nan ta den gana plaka, kuesta loke kuesta riba lobi hende. Anto finalmente ta henter mundu ta den un lockdown, henter mundu ta bai bankrut. Henter mundu ta bai. Banko ta kuminsá ku e propiedat di nos hendenan akinan bende ku esnan ku ke kumpr'é, ku muy probablemente ta hulandesnan. Anto e punto ta, ta esei nos ke logra? P'esei mi a bisa ta kambionan drástiko, pero pero mi ke desviá un tiki no, Tico. Mi mi sa so Angelica tin un pregunta pa bo. Angelica tin un pregunta. Na mi dis bisa esaki. Tico a menshoná Bill Gates no. Awor, un ehèmpel, un hendenan no sa te ki dia e pandemia aki ta bai kaba. E kabayero Bill Gates ei ta sakando un proyekto ku ta hopi loko, awor aki e merikanonan ta riba dje. Paso e gai aki no, mi sa ki ta su problema, pero e ke bai benta un aire di kiko di magnesio den haltu, anto p'e blòkia solo pa un par di ratu. Mi sa pa kuantu ratu, mi sa ku Tico sigui e informashon ei. Paso ora bon solo ta ta papia di dje na Hulanda tambe. Solo ta fuente di bida no. Bo, anto bo, bo bai blokiele. So, ora bon hasta hende nan ku tin COVID, mi dice nan bai rato den solo. Paso solo tambe ta yuda pa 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 bo sistema inmunológico. Ke meni, amo ta papia kuente blokia solo, pero anyhow, kalke ora nos ta bin riba e parti. Kon sera Angelica su su pregunta ta? E pregunta Si tin tantu kos asina, si tin tantu kos asina riba merkado internashonal, kon nos ta bai konsumí tur esei? Pasobra nos tin un desaroyo ekonómiko tambe ku tin ku tuma lugá. Bankonan ku fiansa. Awor e nos ta papia di nan ta kohe beslag riba bo kas ku kiko. Kua deurwaarde? Nan tampoko ta traha. E sistema hudisial no ta funshoná. Anto ora nos ta bin yega na un struktura di korte na kas, ku riba un Zoom mi ta bai tene mi sentensia, kon e pueblo ta bai bisa si? Pa mi Bill Gates no ta bon. Pero si bo mira na Hulanda, Shell a sigui ku su trayekto di milieuvriendelijkheid, ku tur e kosnan ei. Pero bo ta haña na Merka hende manera di Flip, manera Bill Gates ta bin ku kosnan ku no ta klòp. Kon nos aki ta bai siña? Mi por bai kana den mondi ku un palu, keiru, wakiwana, anto dikon mi no por bai landa? Nos no tin akseso na laman. Anto mi ta bolbe hasi bo pregunta, Greg, nos tin turista na Kòrsou? E turista ta biba trai trali, e ta kana, e ta bai ku su solo, e ta bai sinta na Wilhelminaplein, e ta bai na e playa tras di OM. Ami a mira nan, m'a papia ku nan. Anto tin lockdown. Te ban kon nos tin ku bai siña kana efo, deal. Anto ami ku bo ta den kas, anto e turista ta kana efo. No, pero ta tur kos, ta tur kos pregunta ku ku nos tin di dirigí na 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 Greg. No, Nos no, keda no, den. pero pero e por e No, por tu e ba por bisa pone e mind frame, e mind No, frame eta eta ku eta eta un punto clave, ba bisa un punto sumamente importante. Si bo ke usa bo tempu liber, no? Duna hende chance pa drenta naturalesa, explora ki Sí. tipo di mata tin, Sí. kua ta matanan ku nos grandinan ta usa, kana, gosa di naturalesa, hasi kosnan bon, no bai bebe ku kondinan. Pero Tico, e ta necesario, no, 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 wel. e ta necesario, dikon? Paso, paso kòrda bo, no papiando dje parti mental aki, ora nos ta den, den naturalesa, bo ta oxigená. e kurpa mas tantu. Ke men di eigenlijk mester pone, laga nos bisa, laga nos bisa nan ta pone vigilansia, pasobra semper bo ta haña hendenan ku ta tira pará, pero si si pone reglanan ku bo mes ku tin e reglanan afó aki, bo ta pone reglanan pa tene kuenta kuné na laman, pasobra laman tambe ta un di e kosnan ku ta relahá hende, e zonido di laman, e airu fresku, e tiki solo ei, ta dis manera, ta meskos ku nan ta laga e prisioneronan bai lucht. Anto bo ta bai un ratu bo laman, anto esei tambe ta yuda bo, si bo si bo si no sera tur kaminda, ke men di ku hendenan por kita pasa mi ta bisa semper, semper bo ta haña wera hendenan ku no tin e disiplina pa bai pa bai sigui sierto reglanan, anto esei ta e malu, pasobra si pone un Tiko sa kita pasa no no pa gaba chinonan. Nan tin nan malu, nan tin nan bon. Pero kita pasa e e e e chinesnan aki no tin cierto so den nan cultura tin cierto camindanan cu nan tin asina tanto respet. Ma mira den principio dje bacuna aki hendenan cu ta na trabou nan ta pone un banki no Tur hende ta sinta kome na nan sitio ban di otro mesun ko ku bo ta pone mucha chikí, hende grandinan no ke men di si nan si bo bai bo trabou, bo trabou tin e regla aki, kere mi nan no ta desviá un inch. Ke men di e mester ta asina ku nos tambe, ku nos ta bisa nos ta konsiente dje pandemia aki, nos ta konsiente ku hopi hende ta bayendo laga nos, mi ta spera ku nan No bai aumenta, pasobra kere mi ta bole pone enfoke e variante ki no ta wega. Mi ta spera ku tan ta poniendo, mi ta bole bisa atrobe e e e e e e e um kon nos ta bisa e medidanan nesesario pa atende ku esei. Esei no ta nos tereno. Pero ki ta pasa si bo yega haña un papel, un hende ta parti un un papel na entrada di sierto laman, pasobra por ta bo no ta bai abri tur, esnan ku bo por tin kòntròl riba dje, un hende ta parti un papel òf na notisia, na radio, nan ta bisa sierto reglanan, baña chèns di bai laman, kumpli ku e reglanan ei, pasobra si no bo ta bai laman, bai hasi e benben, hasi kos robes pa drechi, bai kas, bai den pueblo, bai den den siudat, na modo di bisa, anto e ora ei bo ta bai empeorá e kaso. E idea ta pa bo bai laman, Anto bo ta relax bo mes, pasobra ora bon, tin hopi kos na laman tiko bo ta ground, bo ta kana den santu. Bo a bisa esei e siman pasá, hendenan por bai google grounding of earthing. Bo ta haña e airus fresku, bo ta haña e solo ku ta kenta bo kurpa, yuda bo metabolismo, e ta yuda bo vitamina den bo kurpa, e ta yuda sierto prosesonan pasobra te hasta riba bo kueru, e ta balansa bo bo mikrobionan riba bo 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 kueru, ke mende bo ta haña bo ku e zonido di laman. Kuantu di nos no ta pone CD-nan di zonido di laman na kas? Por sierto, esei tambe ta un terapia. Na lugá di, mane, mane señora Angelica a bis'é, bon, e tempu ku nos ta invertí, tiene nan ku si nos haña, i no ta kere nos tin ku bin ku un programa dje esei tiko. Kosnan ku hendenan por hasi na kas mes, anto ku ta yuda nan. Manera wei mi a menshoná e parti di pone un CD relahante, sera bo wowo, maginá e e e zonido. Por sierto, mi a debe señora un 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 pregunta un un pregunta mas, un kontesta mas ei, pasobra nos no a kabi rònt taf e parti kon ta bai hasi ku e parti di e e kangaroo care ku tur eseinan. Korekto, korekto. Sí, pasobra ki ta pasa, esaki ta p'esei mi a bisa e parti di mas na chance así, no? Pasobra mi ta gusta splika e konan na, na, foral ora nan ta un poko straño asina aki, un tiki mas profundo, no? Pasobra ki ta pasa, mi sa ku bo yega mira pruebanan tiko, of, of señora mes tambe, ku nan ta, ku nan ta bisti e, e atletanan, Mi tin un video sigur ku nan ta mustra e atleta kon nan ta bisti e e kosnan na kurpa i na su selebre ku na su muskulo. Anto nan ta laga e sinta den un stul. Anto nan ta bis'é, Magina bo kon bo ta hasi bo kareda, pero den bo mente. Anto ki ta pasa? Den e pantaya nan ta mira ku kada un muskulo di su kurpa ta manda e señalnan manera ku por si fuera bo ta koriendo. Anto ki ta pasa? Lokual ku bo pone den bo mente, maske ta maginatorio, anto e ora ei e ta yuda bo un manera, e ta un, esaki ta un práktika spiritual si, na modo di bisa, pasobra mi sa ke ta bai zona hocus pocus pa diferente hende. Pero e loke ku bo kria den bo mente ei, no, por tal awendia tin kosnan na telefòn, ban bisa esneki un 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 un, e ta zona straño sigur, ban bisa si bo tin bo earpiece, Anto bo pareha ta te abanda, abo ta aki banda. Anto bosan ta kòmbersá ku otro wowo será, maginá loke bosan ke maginá. Ke eseinan ku tur eseinan kere mi e e kurpa ta wòrdu engañá, bo ta hack e kurpa. Pero e e ta bai mas profundo, ta disma duna un ehèmpel, e ta poko straño i si hocus pocus, pero ta kosnan ku nan ta funshoná. No, nos ta yega, nos ta yega pasobra hunto ku meditashon aki tin un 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 téknika loke bo ta mira, loke bo ta pensa, bo ta yena. Bisa nan ta bisa bo think big, pensa grandi. Si ta Bo ta haña grandi. Si ta 5000 bo mester, no buska mil, pasobra ora bo haña mil bo ta falta 4000. Ker disi bo tin di pensa bon pa bo yega na esei. Anto tambe tin e kos ku nos no por deskribí ku nos ta bisa ku m'a presentí e kos einanan. Ami ta biba te Hulanda, m'a sinti ku mi mama ta e muri. M'a mi ta ker disi di ku tin hopi forsa ku nos no ta konektá ku nan. Anto mi ta spera den seshon akinan nos por mustra ku e hende ta un hende kompleto. Anto ku e tin un responsabilidat grandi pa e por alimentá e tèmpel di einanan ku tur hende den e grupo di e team ta balotá, awor nan kuminsá mira ku no, nos tin di rekonosé, solamente nan a bisa bo ya, si bo kurpa ta bon, e por wanta bakuna, awor bo bo tin problema si, pasobra bo por pega hende. Anto riba esei tambe mi ta bisa no ta bèrdat, pasobra mi bai dentista, mi ta haña dioxin di boka, di un mouthwash, pa mi no pega nan. Ta nifiká, kiko mi ta hasi pa mi no pega otro? Ki mi ta hasi pa otro no pega mi? Ke si tin temanan sufisiente pa nos kòmbersá kuné, nos a wak si nos ta usa un par di ehersisio pa pone man ariba e Tico, forsa. mi sa ku Tico konosé Yalaneti, Neti Pot. Nan ta yam'é sea Neti Pot òf nan ta yam'é Yalaneti. No, mi conoce. Laga mi, mi ta mustr'é den pantaya aki. Laga mi wak. E ta mane e lampi di Aladin. Sí, e ta mane un lampi Aladino. Anto, ki ta pasa? Aki nan tambe, so, mi, mi ta, door ku mi ta hasi ehersisio di respirashon, aki nan bo ta haña bo ku e Kon nos ta bisa e salu di Himalaya, mi sa ku nos ta wak aki nan a pone un tiki den plastic so sal di Himalaya tin mas tantu nutriente den dje, pero ki bo ta hasi bo ta usa awa di pasobra awa di kranchi e por tin e por tin e por ta kontaminá, anto bo ta usa awa di bòter anto bo ta kente un tiki ku e e e awa di salu, pero hopi hende ta haña asuntu aki eng, manera nan ta bisa na hulandes, pasobra ki ta e idea bo tin ku ponele na bo nanishi. Anto bo ta bira bo boka di banda, anto bo ta bash'é sneki, bo ta bash'é awa di un nanishi, anto e ta sali dje otro. Ke men di e ta e ta hendenan ku tin sinus keseinan tambe por por hasi uso di dje. Anto e ta e ta ke men bo ta haña bo ke awa lou ke salu ta pasa di un nanishi ta spula despues bo ta hasié p'e otro banda, esei tambe ta un kos ku p'esei mi bisa tin hopi kosnan ku nos por hasi. Mane tio pene ta por ta nan ta pensa nan ta stik, pero si bo bira bo kabes bon di banda, bo abri bo boka, ta dis bo ta hisa e e neti pot ei, anto tiki tiki awa ta basha ta sali, bo ta saka basta shushi ku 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 nan ku ta keda tin bia akumulá den bo den bo den bo sinus, den bo nanishi, esei tambe ta un kos ku ta yuda hopi bon. Bo por usa stoom tambe. Stoom. Bo por stoom tambe ku un mentolato o mentol den awa kayente. I Sí, pone bo kara mane riba sei dje. tambe, mane sei tambe, ora ku nos stoom tin loke ku nan ta yama e zetanan esensial, pero ta esei ta kos no ta tur ta pa inhalá. Tin tin mes tin un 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 ban bisa marka, mi sa ku No sé ke tende de marka di doTERRA. Eseinan ta zetanan esensial ku bo por usa tantu pa diffuser, bo por usa nan pa masashi, plus bo por usa nan te hasta pa bebe, bo ta druppel nan riba bo lenga. Manera si nos paña eucalyptus, eucalyptus ta bon pa bo stoom kuné, anto tambe peppermint, anto ku tea tree, tea tree, ke men e tesnan i sigur nos por usa e tree tree, anto bo ta bo ta bo ta stoom kuné no. Pero ora nos ta stoom, So esei tambe ta bay saca henter un protocol di stoomento paso ki ta pasa bo tin cu stoom manera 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 antes grandinan ta stoom pero bo mester keda den airu fresco paso tin hende por stoom nan por haci e fayo di bay den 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 airco den airco of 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 bo ta stoom caba den airco ke men di bo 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 pulmon ta cambia temperatura mucho liye ke men di ora nos cabi stoom shonan bay sinta den balcon Ke men di un kos si, depende nende su nanishi tambe. So ora mi usa e yalanete aki, mi mester wak pa mi ta den un ambiente ku no tin hopi stof. Dikon? Pasobra bo nanishi ta bira sensibel. Meskos tambe ora nos kaba di stoom, ku ora bon bo ta habri kayente, ta habri bo alveolinan, ta poko blas chiki chiki den nos pulmon, nan ta habri. Anto e ora ei bo kurpa ta kla pa pa saka slijm, pa saka shushi, pa saka tóksiko. Ke men di ora ku nos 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 na hasi kabi hasi e stoom, sea ku si nos ta un kaminda trankil ku no tin hopi stòf paso tiende nan nan nanish, nan garganta ta bira asina sensibel òf nos por bisti e mask maske ta pa dies diesinku minüt ora ku kabi hasi e depende. Esei ta si un hende ta ègt hopi delikado Nos ta hasi esei. Si nos ta sinta pafó na airu fresku, sigur un binti minüt, mei ora, pa bo kurpa kambia. Ta meskos ku grandinan tabata bisa nos ántes, ora bo ta sodá, laga bo kurpa fria promé ku bo drenta den baño. Ke men di mesun kos tambe ora ku kaba di hasi e stomi, anto e ora bo tin ku laga e pulmon bai bai cool down, pa e yega na su na su na su fase neutral, anto e ora ei, es mas, e dia ei preferibel sea si nos tin airconan ku tin timer òf pa evitá mes, no, pasobra ora bo no no bo kaba hasi un proseso ku ta mete ke kurpa òf nos tin ku sinta wak televishon sigur un ora i mei, dos ora, anto ei despues bo ta bai den airco pasobra e ora ei bo sa sigur ku bo a neutralisá e e e e e ban bisa e e fase a yega na su pase parti neutral, no, ke men hopi importante tin ora sierto procesonan pa nos hasi algu korekto. Mi ta bolbe menshoná e zetanan por ta tea tree, tea tree oil, eucalyptus. Es mas, si tin hendenan ku tin palu di eucalyptus tambe, por usa e blachinan tambe. Anto nos por usa peppermint. Ke men di tin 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 eseinan tambe ku nos por menta. Ora nos ta nos ta nos ta hasi ora nos tapa nos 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 kabes ku e serbete, nos mester por inhalá di nanishi un par di bia. Sak'é di boka, pero tambe nos por hasi manera nos ta zuig ku boka, pasobra ya e ora ei, ora ku zuig, zuig e aire aden, anto eri bo ta mand'é den bo pulmon tambe, ke men hopi importante, ke men di ora di nanishi nos ta sak'é, hink'é di nanishi, sak'é di boka, pero ora di boka si nos ta hasié di boka, sak'é di boka mes, pasobra eri bo ta bo ta inhalá mas tantu tambe den bo den bo pulmon. Ke men ora bo sa sigur ku e kayente, bo ta probecha e kayente p'e bai den tantu bo sinus, bo garganta, plus bo pulmon. Ke men e ora nos ta kubri tur e sistema respiratorio. Greg, nos por usa kamfer? Ki balor kamfer tin? Nos kamfer, kamfer, alkanfor. No, bon, bon pregunta. Bon pregunta. No, aha. P'e mucha, mas siña ku kamfer ta ta kore ku malesa, pega kamfer na bo kurpa, kosé den un pida bruki, pone, pasobra aña pasá mi a kana ku kamfer bistí. No, laga, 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 laga Greg kontestá e ku e kamfer. No, no, e kamfer ta importante, pasobra esei tambe kere mi grandinan ta ta loko, pero ki ta pasa, mi a kere ta pa e parti di stoom, pasobra por usa kamfer na kurpa, ku tambe ta yuda un poko, pasobra ta tur kos ku nos por kombiná nos ta buta huntu, pero si ta pa e parti di stoom nos por usa un pida kamfer, pero nos mester wak pa e ta kamfer orgániko, pasobra awendia bo ta haña nan ta trae parti di kamfernan ku ku ta sintétiko tambe, no ke men di si ta kamfer orgániko nos por us'é den den e e e stoom. No esun ku bo ta haña den botika ku e label oranje dos, tres blòki den un pida. Tin kamfer líkido tambe. Sí, no, tin ena líkido. No, pero ki ta pasa mester wak sea riba e paki òf pa puntra e establesementunan ku ta bende ku ta ku ta orgániko. Un tiki propaganda pa nos amigu hinduna ei tambe. Ei, sé ke hinduna mayoria bia bo ta haña e parti di. Òf seka e, òf seka e polítikonan orgániko. Pero desei te kos, e lugánan ta habrí. Ta Sí, no, ya, te botica sei te nan ko, sí, sí. Ei no e problema ta sinta. Ah, P'esei mi pero ta wak bisa, nos ta dunando kiko por hasi, anto naturalmente un dia ke lugar di ta abri nos ta usa loke nos por haña. Quiere Tico, decir di, p'esei mi a bisa, no? P'esei mi a bisa, tantu komo pa bai pasa bakuna, mester e informashon, mester ta ta tin informashonnan previo. Anto tantu ora ku ta bai tin lockdown tambe, e hopi informashon previo. Ya e hende ta un tiki mas movibel, e ta prepará su mes pasobra ku ora bo montaña bèrdat tur kaminda, tur ora, tur e kosnan ei. Tin hopi kambio drástiko, anto awor por tambe ta haña un informashon a te den pèrtá bo pasobra e tin gana di hasi kos, pero e tin ku warda ki ora e por bai ku plachi etcetera. Ke men di ora nos informá hendenan previamente ta hopi importante pasobra esei tambe ta trese un parti di trankilidat mental tambe pa nos hendenan. Pregunta aki, no, mi tin Mi ta pone un komentario di Osmar Escobar. Bon dia, meneer Escobar. Kon bai, kolega ku mi a traha kuné den turismo? Esei ta tempu ku nos ta trese hopi turista Kòrsou. Bon dia, bo tin rason, Greg. For di dos aña pasá mundu oriental a bisa ku nos di mundu oksidental lo bai logra masha poko. Mundu oksidental ta konsituí di hendenan indisipliná i ta un bèrdat. Tin dos tipo di pueblo ku ta rebeldiá, un pueblo oprimí òf dos un pueblo ku tin dje tantu di libertat ei ku e no sa kon i unda ku e ta. Tambe otro bèrdat Wak Hulanda mes ki ora gobierno bin ku medida nan ta rebeldiá. E mundu oriental ta pueblonan disipliná. Disiplina i rèspèt sumamente importante. Disiplina personal. Sabi ku sin supervishon di dòkter, di otro, abo tin di sali kana, abo tin di kome bon, abo tin di hasi terapianan. Nos a kuminsá bisa i nos a pasa e video ku a saka nos den aire bin bèk. Ku nos Ah, por hasi sí, sí, kosnan ahora ku nos fue reflexología. nos por hasi kosnan agradabel ku famia, kon kua ta e puntonan ku mester hasi. Si nos tin di wak ku potrèt ku nos por mustra e hendenan kon nos por duna otro masashi ku ten. Ami dia mi atake kurason no, ku mi ta bou di morfina ku yendolo ta tin un zuster ta hunga ku mi lèlenan. E ta bisa mi, Meneer Vos, ta bon bo ta grita di doló pasobra nos sa ku bo ta na bida. Ke desir di ku tin bia ta kona chikitu nos por hasi ku otro ora nos ta na kas ku ta trese den e kakafonia i bruamentu ku tin awor akinan kaminda hende ta pensa ku nan sa i ta nan ta profèser, nan ta arogante, brutu, rudo, pasobra ta nos ta hendenan bobo ku mester hasi loke nan ke bisa sin respetá nos sistema ku ta nos tèmpel, sin kompañá nos den nos doló, anto ariba sierto momento, sin krea perspektiva, kon nos ta ban logra sali for di e sirkunstansia akinan, òf a lo ménos kaminda nos ta ku nos ta bai haña un gobièrnu ku ta bisa, si mi ke tene mi hende den kualke lockdown den futuro, e promé kos ku mi tin di hasi traha kas pa nan, traha 8000 kas. Proba Fundashon Kas Popular ku por traha 8000 kas. Proba tur e politikonan ku nan a lubida ni riba nan pueblo. I traha ainda mas pa esnan ku ta na Hulanda, bosnan ka bai bek na Hulanda, bosnan bin bosnan luga bek ora tin trabou, kas ku posibilidatnan pa bosnan ku bosnan yunan. Pasobra nos a skupi bosnan pafó. Nos a skupi bosnan pafó. Esei ta mas kruel ke bakuna. Nos a desgraciá 180 mil yu di tera saca nan laga nan bai Hulanda pasobra nos a nos a kita e oportunidad mientras un par elite ta room tur cos cu tin come tur cos cu tin nan ta manera Pac-Man tur e gainan cu ta gana mionnan como consultant anto waki tur por haña covid mescos cu ami mira con bida ta tur ta muri mescos cu ami nos ta lubida con bida ta bin bin bite bo den bo ass. Hende por muri di soledat tambe. Sí. Sí. Maar esei ta, esei ta, esei ta un bon punto, Keremi. Pasobra ki ta pasa, e, e, pa bin bek riba e pregunta, bèrdat, no? Tin hendenan kuminsá ora un pareha di nan a bai, soledat, Keremi, pasobra esei nos a bisa meskos ku parti emoshon relashoná ku malesa, Si bo emocion ta asina pronunci, bo, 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 bo tristesa ta asina pronunciá, cuanto bia nos ta parehanan cu ta biba años casá, un ta bai, despues cu entre ocho luna e otro ta bai su tras. Pero Tico, prome mi lubida, e buki ei no, so no, mi ta trahando un programa hunto cu un colega akinan tambe cu nos tin eh, na Kòrsou aki mes, pa um, Koya mi colega. Um, señor America. Anto nos ta bai traha un programa, p'esei mi ta bisa e buki, e Bijbel ku ku Tico tin ei ta kos ku mi por haña kumpra òf mi por haña un kopia di dje paso el a zona mi hopi interesante. Anto un kos tambe Tico, un kos ku ta mata nos akinan tambe no ta bèrgwensa. Laat mi splika un kos no. Paso mi sa duna programa ku nos ta traha riba e parti ku nan ta bisa bo inner child. Paso Laat mi splika esaki korto, no? Ora nos ta, ora nos ta mucha, no? Bo ta, bo ta, bo ta kontentu di bo mes naturalesa. Ta hende ta kuminsá kinipí bo, maltratá bo, pasobra esei ta, si bo wak bon ta, esei ta e esensia di ser humano. Nos ta, nos ta sernan kontentu. Ta ora bo kuminsá pasa den sierto fasenan ku nan ta bisa manera bida ta batí bo, anto ora bo ta kuminsá kambia bo karakter, bo por hasi tur sorte kenshi. Nos ta bira riba esei. Pero esei ta e punto. E loke ku mi ke trese dilanti ta ora bo pèrdè e inner child ei, manera e hendenan ta kedando na kas, violensia doméstiko ta baha, keseinan bo, ki ta pasa si bo ke bai hunga, si bo ke bai hunga bala pafó, bo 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 ata bo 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 ta tira hunga bala ku bo kasá, mira ki masha bèrgwensa, no, mi ta bai tira bala ku mi kasá aifó paso nan ta pensa ta mucha chikí nos ta, ta bende grandi nos ta. Ke bo ta kita un un kos fe bo bo tin ku hasié pa e bisiña bisa bo great nan tin dos siman kaba ta hasi koi laga nos hasié pasobra ya komo ku nan tambe ta hasié òf nos ta tira bala na kura mes na modo de bisa no ke men di tur eseinan ta konan ku ta relahá bo bo ta keda pafó bo ta hasi un otro un kos tanten no awor bo ke sera bo kurpa den kas sin sa kon ta sera kurpa den kas pasobra bo bo tin dos manera bo por sera bo kurpa den style pasobra nan obligá bo Bo por sera kurpa den kas ku style. Ke men di, na modo di bisa bo tin bo, bo tin bo kosnan ku bo ta hasi nan ku bo ta keda tòg balansá, bo ta sinti bo bon, bo ta probechá di kosnan ku ta atrasá pa bo atendé sierto kosnan. Pasobra kuantu bia hopi di nos ta kea ambu, mi tin tempu, mi tin yen ku atrasá na kas aki, trabou, esaki, kiko, tal, tal, tal. Awor, awor ku ora tin tempu èkstra, awor nos no sa kon ta aplik'é us'é tampoko, bo, mas problema. Esei mi ta Bo bin sa den dje. esei ta importante. Ta Mi ta masha bin den esei. Den turismo no. Den turismo di hendenan ka suda siensia. No hendenan ku ta bira minister kere ku si nan bai yuda kualke hende ka bin fluit den nan orea anto nan ta buska moda di drenta den e negoshi, duna nan tereno, erfpacht, hiba nan korpodeko, bin ku nan plan, bin gaba nan plan, kaba nan mesun pensa. Tin un kos ku nos yama filosofia di tempu liber. Bo tin tempu pa drumi, Bo tin tempu pa kuida bo mes, kuida bo famia, anto bo tin e tempu personal di bo mes. Anto e filosofia di tempu liber ei ta siña kon abo ta avansá komo hende, kon bo ta avansá den konosementu, den goso, sin ta den kompania di otro i ku ta den kompania di otro. Anto si nos yega einanan, nos ta kòrda un punto masha fuerte mes tambe ku den aislamentu, kuantu bia nan sera sirbidónan di Dios, Anto den e solidat ei, nan a risibí fortalesashon di Spiritu Santu, un forsa ku nos nunka ta para ketu pa buska ta kiko ta, pasobra Anto nos ta pa hasi eksperensi'é. Pa eksperensi'é. Ora Dios ta meskos ku un koriente ta sende un lus, ora den skuridat di e doló ku ta bati bo, E ta manda alivio pa bo. Anto nos a yega na e momento i nan p'esei nos ta traha un kantidat di programa den e direkshon ei tambe, e nesesidat spiritual einan. Pero ya, mi a yega i puntra diferente hendenan ku ta religioso, pastornan, pa rèspèt pa nan, tur ta bula pipa, tur ta bula pipa pa bin pa nos bai mas profundo den dje. Pasobra si bo ta den nan religion, nan ta trata e tema einanan i nan por trat'é den forma habrí. E hòmber den su nesesidat spiritual. E hòmber den nesesidat di ta konektá ku e forsa di bida einanan. Korekto. Anto e forsa di bida ei ku su doño ta bo Kreador. Anto ku esei e ta yuda fortalesé bo den momentonan difikultat, kargá bo den momentonan manera esun ku nos ta pasa awor. Nos yegando na fin dje programa aki nan mi ke dies minuut mas pa nos rond af pa hendenan por bay wak e conferencia di prensa mi ta spera ta diferente awe ku bo por saka bon kos den dje. Tiki tiki nos ta yega kaminda nos ke yega. Abo Greg djaluna ku djabièrnè lo bo ta bay ta huntu ku nos pa nos drenta Sí, sí, te ainda ku tin lockdown aki nos ta bai djaluna. Ke men djaluna, ma nota un parte kinan tambe tiko. Nos por abri pasobra nos a papia na prinsipio, ma not'é akinan, pasobra ki ta pasa tin shete stap, shete paso ku un hende tin ku hasi promé ke kuminsá dieta. Pasobra bo no kuminsá dieta ora di un dia pa otro. Ke men djaluna siguiente kinan próksimo nos ta bai trata e parti pa hendenan haña un poko datos tambe pa hendenan ku ke traha riba nan salú. Pasobra kòrda bon den lockdown aki nos por probechá pa nos ta sikiera diesinku, 20% mas miyon ku nos ta pa nos drenta bèk loke ku nos ta hasi normal. Ke men di probechá e e lockdown aki nan hus'el útil mas miyon posibel pa nos mehorá nos mes. Ke men di tantu. Nos ta ban bin ku un serie di stapnan, shete stap pa esaki, tantu stap pa esaya, tantu stap pa prepará pa bakuna, tantu stap si bo ta e para den rei den solo, tantu stap pa kuminsá motivá bo mes pa bo. Hopi importante. Nos ban krea esei, trae graphics nei. Pasa den nan, fortalece con bo ta stapnan pa bo haci bo pulmon mas grandi, un par di exercise cu un blaas, suple blaas, mustra bo con bo ta suple baas, mi ta wak si mi ta e video nei tambe. K'esei di, Greg, mi ta sumamente contento cu bo t'ei. Anto con nos ta detoxifa, pasobra hopi hende ta lubida tambe, un telep den awa cu Ku baking soda, meinta trempan promé bo kome nada, ta limpia bo tambe. Ta limpia e kurpa, si òf no, Greg? Sí, sí, baking soda ta, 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 e ta hasi e kurpa alkalino, ke mester saka zuur fe den nos sistema. Nos ta bai riba dje. Ok. Annou, Angelica, bo tin un pregunta mas den bògt akinan? Greg, mi tin mas bo number di telefòn, pasobra semper tin hende Ku despues ta yama mi puntra mi anto mi Ate na mi pone e numbernan aki, bo ta Number di ta mi. masha importante. Direct su number di telefon ta 7385050. Riba Union Cibernetico at hotmail dot com bo ta yele, pero tambe Prevencion Real at hotmail dot com. Greg Martes, tremendo amigo di mi. E ta Tico, pe parti di e plachi ku nos tin riba pantayanan, e Greg Martes ta un en de Facebook ku mi ta transmiti live riba dje, pero Prevención Real tambe ta otro pagina, pero eri nos ta like un so, paso ya nos ta laga espacio pa otro hende, pero despues riba e pagina Fundacion Prevención Real, Mi ta bai sigui transmití, esei nos por kuminsá like e page. Anto e idea dje Union Cibernetico at hotmail dot com, paso nos ta bai tin sirkuitonan será tambe pa temanan hopi mas profundo pa mayornan adulto, ke men di, ke men di, so tin tantu kos nos por pone live. Si nos wak bon, mi tin dos programa, un di nan ta Union Cibernetico, pero Union Cibernetico ta mas pa parti spiritual, temanan di pareha, keseinan, Nos por check nan riba YouTube. Pero uno ora ku ke bai profundo, ora bon tin mucha tambe, di mes nos ta pone asuntu di 18 aña ei, pero tin temanan ku ta pa adulto, pasobra ki ta pasa tin ora den fasenan di nos bida por taba pasa un fase ba ba separá den bo matrimonio òf bo ta pasando den difikultat òf riba e partinan íntimo, riba e partinan seksual, kere mi tin hopi informashon ku hopi bia nos no ta familiarisá kuné, pero nan ta yuda bo pa bo keda stabil den tur den tur fase di bida, sea bo ta bo so wardando un pareha of bo ta ku bo pareha, ke mende tin diferente kosnan ku nos por ku informashonnan ku nos por apliká den nos bida ku a lo largo e ta bai trese un balansa na tur e kuater pilanan ku nos ta ta bisa, no? Ke mende e e nos por hasi uso di loke ku Tico pone den pantaya ei, ante e number di konsultorio ta 738 50 50. Sí, anterior, Angélica. Un punto mas, den programa m'a papia hopi di George Panka, ta e meneer ku ta tin e brasa hinchá, paso su índice di calio tabata hopi haltu, el a bai hospital pa operá, drenta sali pleita ku nan, George a operá shonan, anto awe e ta bai kas. Danki Dios. Ok, otro siman nos ta pidi, nos ta pidi Greg un par di tips pa hendenan ku ta dialisá tambe. Sí, correcto, sí, sí, hopi importante. Alright, bon, nos, sí, nos llega na fin di e programa aquí, Nana. Atrobe, pode ser, na, na mi pisaba un amigo a manda pa mi un, un cos como a apreciar, ela pensa que lo mi no a apreciar, dia mi cacho a muri, e di con mi, e cos malo que bai den bo direccion. A bai, e cacho a bai con e. Ke desir di, laga nos no lamentá, laga nos sigui yuda otro pasobra nos ta pasando den momentonan doloroso. Anto ta duel mi mashá ku nos gobernantenan ta falta e empatia pa mira ku e sèn di pueblo ku nan tin, ke sènnan ku nan ta trae video, e sènnan ku durante kampaña nan hasi komo si fuera ta informá, ta informá, ta kore kampaña ku programanan pagá dor di gobièrnu, loke e Direktorado di Komunikashon hamas no mester finansiá. Sekretario General di AZ sabi esei, e direktor mester sabi esei. No tin mag di hasi kosnan. Anto, no ta traha ningun programa, pero nos ta usa nos bon kurason huntu ku otronan nan bon kurason pa kuminsá ku e seri di prevenshon real. Ya e siman aki nos hasi nos promé dos. Los perros ladran, pero la caravana sigue adelante. I nos ta sigui informá, no pa benefisio personal, sino pa nan no gaña boso ku e kèns i pasa bosan kurpa ta den un kondishon bon pa abo ku bo famia biba mas largu den kompania di otro, aunke morto por presentá, i pa nos kompañá ku otro tambe ora esei presentá. Danki pa ta huntu ku nos próksimamente. Mañan nos tin den e konsiderashon i e análisis di siman di polítika na Hulanda ku Kòrsou. Pasobra tampoko bo no ta tende masha manera aquel ku ta bisa di nos polítikonan. Ayera por ehèmpel ta puntra e polítiko anto bo ta mira den nan kara mierdes. Ke si nan nan ta nan ta asina kontentu ku nan ta pompa bo bisa bo nada. Anto hari ora ta asina ora ta asina leu bo ta sa no bo mester a sali bisa. Nos ta bai elekshon pa bienestar di e pueblo aki. Nos ta trese na konosementu di Knops ku nos ta ban pa kombatí armuda loke ta preokupá Hulanda, pero nos komo polítiko mas. Nos ta ban pa bienestar di e pueblo. Nos no ta bende patrimonio di e pueblo. Nos ke keda den kuadro di statut, nos trata otro igual. Ta esei bo mester a bisa mi. Si bo no ta bisa mi, bo a bira chupadó. Bo a bira chupadó pasobra ya bo a kuminsá skonde kos pa nos. Anto esei ta molestioso. Ari, ari, ari. Mi ta bisa bo ari manera kiko. Ah, kiko ta sabí bo ta dor di kumen bo a pompa e periodista ku ta hasiendo su trabou? Bo no dami kontesta. Bo a bira meskos di esun ku bo di no ta transparente. Anto esei ta mi amigu Ramon Chong. Bo no ta transparente. Bo lider di partido ta mas transparente ku bo. Si ta asina bosan ta bai, bosan ta e pompa kos. Pasobra bosan ta bira chupadó meskos ku esnan ku bosan a kritiká. Felis dia, Ramon. Bosa, Te mañana ku Dios ke. Sí, no, bosa vamos. ke mi ke bisa, mi por bisa na final, e enkuentro na eh, representante di Reino, en este caso señor Archibald, por bai papia ku meneer Knops, meneer Knops tambe ta keda un mucha mandá. Sí. Awor, bo por bai bisa meneer Knops, wak pa bo no duna nos wiri wiri mas, nos ke miljarden. Awel, na Kòrsou awor aki, tin un par di sheik ta yega ka risibí nan ku rode loper. Ta kina mi hasi? Ami tin gana sa. Bo ta kòrda e pregunta inquiring minds want to know. Sí. Pero tin bia bo ta keda yama, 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 nan ta kohe telefòn, anto ami sin por kore bo tras. Pasobra mi tin lockdown. Mi tin ku limita mi mes. Ok. Ai no, Kiko bo kon ta tal ta? papia konkretamente ku bo sa no ke wiri wiri di Hulanda? Manera meneer Monk a bisa ayera. Anto traha riba un relashon na drechi pa den futuro nos no tin ku tuma e kos aki Sí. mas Anto stop di pa kuminsá plan. skonde kos pa nos. Hari, hari, hari. Ta sabí bo ta kere bo ta. Dor di hari, hende ku ta resini mi tata ta bisa ta koe mierda bo ta hasi. Tu no kontesta. Bon bisa ki bo ta bai hasi pa kore ke gobièrnu aki. Te esei bo mester a bai bisa Knops. Bo mester a papia manera machu. Kiko bo a bisa Knops na nòmber di pueblo bo ke. Meskos ku Knops a tuma bo santura hasi chambon hari ora nan a puntr'é den Eerste Kamer. Si e di no, e úniko ku mi ta bisa bo a papia ku nan. Pa bo sa kikon e tin bo. Bo mester a sali ku bòls. Bisa ku ya kaba pa kuminsá bisa loke bo a primití. Anto bon pompe periodista no sa sa ku ya kaba bo sa drenta un kaminda no transparente. Anto mi ta pone nomber Ramon Chong Bahari e periodista. Shame on you. Bo ta tin un kompania CBA ka bai bankrut dor di bo maneho. Abo por trata periodista asina ei? Bo pomp'é, bon pomp'é, ora asina yega asina leu. No sa kiko bo mester bisa nan, pero bo por a konfirmá na nos ku bo ta tin e kurashi pa bisa nan. Anto, e meneer ku abo a entrevistá di MFK ta tin mas bòls, el a bisa bon kla. Tin kosnan ku por, tin kosnan ku no por. Bo ta kòrda e meneer Van Heydoorn ei? El a papia kla. Sí, sí, Van Heydoorn. El a bisa kiko nan ta bay hasi i el a bolbe bisa ki nan ta bay hasi. Dios par nos di hendenan no transparente ei. Dios par nos di nan. Nan ta bende nos tambe. Ta bon pa bosnan sa. E hari ei busk'é den e entrevista ku e reportero di TV Direct. I nos no ta interesá ta pasá, pasobra na final nos ta sa si bo sa baha karson si òf nò. Ke desir di bo nochi pasa bon. Nos a bai finalisá e kò aki, pasobra nos a kuminsá muchu bon pa mester a kab'é asina kinan. Pero muchu hende abusador, skondiendo kos. Bosnan ta meskos, Ramon, abo, abo mas ku tur hende. Geniepig! Na hulandes nan ta yama abo stiekem, geniepig, kobarde. No transparente. Bo ta meskos ku knops. Bosnan ta den bosnan wega. Dios bendishoná nos. Spar nos di bosnan. Ok, nos ta ban pa un piesa wak si mi kabé ta fria. Ey, kòrda ku e. Abri tera, abri tera, Majango. Oh, abri tera.